Azul d aḥmayan akk fell-awen. Azul a leḥbab, azul wigad akk i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, ass-agi ad nexdem kan yiwen srid d amecṭuḥ. Bac akken bɣiɣ diɣen takit ad fkeɣ awal, ad fkeɣ awal i wigad i d-ixeddmen sridat. Ama d aḥbib, ama d aɛdaw, ama ikreh-iyi, ama nekkini ulac wi kerheɣ, jamais kerheɣ abɛaḍ deg-sen, bien sûr. Donc, azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan. Ass-agi bɣiɣ ad d-nemmeslay ɣef yiwen uqcic d amecṭuḥ, yesɛa 26 sna di leɛmer-is. D yiwen i d-iqeddcen aṭas, aṭas ɣef teqbaylit. D yiwen ixeddmen akka les lives. Nekkini bɣiɣ ad s-xedmeɣ tajmilt uqbel ad yemmet. Mačči alamma yemmut, ad ruḥeɣ ɣer uẓekka-ines, ad ttruɣ, neɣ ad s-qqareɣ d rebelle. Nekkini bɣiɣ ad t-issineɣ uqcic-agi. Kunwi akk ahat ẓriɣ, je suis sûr et certain, tebɣam akk ad tissinem aqcic-agi. Tura ad waliɣ dagi ma yella ixdem-iyi-d un message. Ad waliɣ, ilaq ad régliɣ, ad régliɣ qbel lecɣal-iw nekkini. Normalement, ahat yezmer ad yili. U ilaq ad yi-d-ixdem un petit message. Donc wagi, uqcic-agi, nebɣa akka ad d-neɛreḍ ass-agi. Ad nwali, ilaq ad ɣ-d-ixdem un message. Ad d-yini azul. Voilà. Ilaq ad ɣ-d-yini azul. Donc, ad nettraǧu gma-tneɣ. Xdem-iyi-d kan azul a gma, ma ulac uɣilif. Tura i nemsawal. Tura i nemsawal, donc ilaq au moins ad yini azul. Voilà, ata dagi uqcic-agi-nneɣ i nebɣa. Surprise, ah, Rebbi-nwen, tḥemmlem les surprises, ah. Vous aimez les surprises. Azul a Ɛumar. Azul fell-awen, azul fell-ak a Dda Ḥmed. Azul i Ɛumar-nneɣ, azul i Ɛumar Ṭabet. Ɛumar Ṭabet d yiwen ixeddmen sridat i tettwalim akk, i tḥemmlem akk diɣen. Parce que aṭas i t-itabaɛen, aṭas i iḥemmlen Ɛumar, aṭas i yi-d-issawalen nekkini diɣen. Ttruẓun-iyi aqerruy-iw, acuɣer ulac-it, acuɣer iḥbes sridat, anda akka yella, melmi ad d-ixdem. Eh ben, tura, mačči kan s uɣal d astundar. Tura, atan zdat-wen, ḍebbret iqerray-nwen. Donc, Ɛumar Ṭabet, azul fell-ak. Azul fell-ak a Dda Ḥmed, tazwara ak-d-iniɣ tanemmirt-ik. Vraiment ur bniɣ ara fin ubga-agi, mais ak-d-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant i kečči. Tanemmirt ma tameqqrant i wid i d-yettwalin akkagi tura. Ur ẓriɣ ara ansi ad d-bduɣ awal, mais ad neɛreḍ ad d-naf tifyar iwulmen. Tifyirin iwulmen. Ɛumar Ṭabet, anwa d Ɛumar Ṭabet? Ɛumar Ṭabet, il a eu sa licence, il a eu sa licence di Tizi Uzzu. Ixdem aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, voilà. Quand même, il était combattant, on peut dire ça. D amakizar di Ḥesnawa. Ɛumar Ṭabet-agi, yeɛni, tzemreḍ ad d-teḥkuḍ ciṭuḥ akka. Akken qqaren-ak awal ma ur d-yefra, nekkni nferru-t-id kan s teqbaylit. Ɛumar Ṭabet-agi bac ad d-bduɣ kan usaɛd d acu-t. Ɛumar Ṭabet-agi bac ad d-bduɣ, ce n'est qu'une petite personne, ce n'est qu'un petit étudiant, am inelmaden akk-lli i tesɛa tmurt taqbaylit. Iwaḍiyen, tamurt-iw, giɣ i Imuya, taddart-iw, tmurt taqbaylit i si d-ffɣeɣ. Les étudiants, ahat l'université n Mulud At Mɛemmer, ssnen-iyi, les étudiants que j'ai côtoyés mi lliɣ dinna. Sɛeddaɣ 7 snin daxel tesdawit, ɣriɣ deg département d'anglais. Xedmeɣ le comité de département d'anglais 7 iseggasen, i lliɣ daxel tesdawit. J'ai eu mon diplôme de licence. Je me suis inscrit en master traduction interprétariat. Sseɣreɣ même ahat 4 wagguren ad d-nini maximum de vacation, l'anglais deg département trumit di tesdawit n Tizi Uzzu. Mbeɛd am nekk am yilmeẓyen akk wiyaḍ n tmurt taqbaylit. Ulac un étudiant, ama di tmurt taqbaylit, ama di tmura n leǧnas i merra, qui n'a pas tenté, a lukan une seule fois, ad ixdem visa d'études neɣ l'immigration, wakken ad d-iffeɣ si tmurt-nni neɣ lbaṭel. Ulac. Ass yecban ass-a ttwaliɣ imdanen, Quand je fais des lives sur Facebook, ttmeslayeɣ-d, llan lɣaci ttaken-d afud i wakken ad naẓ ar zdat, llan lɣaci ad k-yettruẓu avec des commentaires banals, bidons. Ad ak-d-yini, mačči berra lebḥer ad d-thedreḍ, kcem-d ar tmurt ad d-thedreḍ. Netta ukan ad yaf tagnit, ad s-tendiḍ kan ṭṭaq, mačči d porte-fenêtre, i wakken ad d-iffeɣ ad iɣer anda ara qqareɣ, ahat il va pas rater cette occasion. Il va pas rater cette chance, même netta ad d-iffeɣ. Donc, mačči d waki l'objectif n srid-agi i bɣiɣ ad d-hedreɣ. Aṭas Mais Ɛumar, Ɛumar, même inselmen qqaren-ak اطلب العلم ولو في الصين. Akka i qqaren, même inselmen akka i qqaren. Ṣafi, keččini diɣen truḥeḍ bac ad tnadiḍ tamusni, ur d-truḥeḍ ara bac akken ad teǧǧeḍ tamurt-ik. En plus, tamusni-nni i tettnadiḍ, attan anda nniḍen, ur telli ara di tmurt-nneɣ. Et c'est vrai, c'est une réalité. Bac kan ad k-tt-id-gezmeɣ, lemmer nella d arraw n leḥram, xaṭer akka heddreɣ s tfenṭazit. Lemmer nella d arraw n leḥram, on aurait pu ad nawi les bourses d'études amek i t-id-wwin wiyaḍ, on aurait pu ad nawi les postes uxeddim di tmurt tazzayrit tamhersant, akken i ten-id-wwin wiyaḍ, mi nekkni xaṭi. Nekk ḥṣiɣ yakan le visa d'études à Fransa, ur tt-sɛuɣ ara la chance, acku j'ai raté quand même des années daxel n tesdawit. Xedmeɣ, kravaciɣ di tmurt, iwiɣ-d tadrimt s iɣallen-iw, llan widak i d-iyi-ɛawnen quand même, ffɣeɣ-d ar tmurt n Kanada. Ata tettwaliḍ leqraya dagi, c'est pas facile, les étudiants i yeqqaren di Kanada, ils peuvent témoigner. Aql-i d'ailleurs daxel uxeddim, ciṭaḥ kan n la pause i sɛiɣ, nniɣ-as ad d-aliɣ di srid-agi-inek, bac kan ad tt-id-negzem kan. Mačči kan ɣef tmusni i d-nusa ar daki, nusa-d i wakken ad nwali ddunit. Asmi d-wwḍeɣ ar Kanada, après un mois mi d-wwḍeɣ ar Kanada, yesteqsa-yi-d yiwen acḥal d leɛmer-ik, nniɣ-as j'ai un mois, nniɣ-as ccher deg wasmi i d-luleɣ. Ayɣer? Parce que ad nettwali kra n temsal, ad nettwali ddunit, nufa-d belli 25 ans i d-qqreɣ di ddunit-iw. Di tmurt ur t-id-ɛaceɣ ara. Ruḥ d amennuɣ, ruḥ d ampwati, ruḥ d tazzya, ruḥ d axeddim, bac ad d-tḥerḍeḍ ciṭaḥ kan l'argent de poche, ad tṣerfeḍ i yiman-ik ssmana daxel n tesdawit. Ɛumar, Ɛumar, dagi ɣelbeɣ-k, ɣelbeɣ-k, deg sɛiɣ 6 snin deg wasmi d-luleɣ. 6 ans. Ih, 6 snin a Ɛumar. Allah ibarek. Mbeɛd bac ad nehḍer kan ɣef les positions-inu politiques, neɣ ɣef wayen icudden ar waya, nekkini, ma lliɣ, deg wasmi lliɣ di tmurt, yeɛmer xedmeɣ-d une intervention, ur d-wwteɣ ara di le système algérien. Yeɛmer xedmeɣ-d une intervention, ur d-rgimeɣ ara ama d Bouteflika, seg wasmi lliɣ akkagi d aqrur qqareɣ di tesdawit, d les anciens qui m'ont forgé. Nekkini, j'ai côtoyé quand même des bonnes personnes daxel tesdawit, des anciens membres de comité d-ufiɣ asmi kecmeɣ meẓẓiyeɣ, mlan-iyi abrid n tidet, mačči d abrid n wayen nniḍen. Tura akka aṭas n yemdanen i yebɣan ad xsen. Ak-iqqar yiwen, sraḥeɣ Mulud Mɛemmri. Ah, akka, tanemmirt-is. Tura aṭas n yemdanen i yebɣan ad xsamsen, wa ahat d tismin, wa ahat yebɣa ad yili deg umḍiq i nga telliḍ, ur yessaweḍ ara ad yili deg umḍiq i nga tewwḍeḍ. Mi nekkni nebɣa akka ad s-d-nini, la vie continue, on galère, ma aql-aɣ daki, ata tettwaliḍ la tempête, aql-i xeddmeɣ di sbiṭar, atta d la tempête udfel, ffɣeɣ-d ad kifeɣ agaṛ, atan congelin ifassen-iw. Mais ce n'est qu'un devoir à faire. Bac kan ad d-smektiɣ belli nekk imi s taddart giɣ yimuya. Meɛna di berra, ma d-ffɣeɣ akkagi, ma d-iseqsi yiwen point sik, yeɛmer bedreɣ-d akkagi taddart-iw, neɣ la daïra-inu, neɣ Ɛumar, ḥbes din. Asma, nekkini, Tubiret, Iḥizer, bɣiɣ ad nruḥ ɣer Yiɣil Imulay-agi, wellah ma ẓriɣ akk ansi ara s-kkeɣ. Amek ara xedmeɣ? Iḥizer, Iḥizer, a sidi. D waki kan, akken neqqar-d kan d arraw n teqbaylit. Mbeɛd, quant à nos positions politiques, nekkni nenna-d, mi nella di tmurt-nni, d tamurt i tzemreḍ ad tesbeggneḍ iman-ik, d acu tettwaliḍ, d acu tebɣiḍ. Ɛumar, je t'ai posé une question, je t'ai posé une question. Je vais te répondre direct. Mais c'est la question. Nniɣ-ak, amen-iyi-d, sliɣ ara, sliɣ-d kan wat Ḥizer, mi ur fhimeɣ ara mliḥ asteqsi. Nniɣ-ak amek ara nruḥeɣ ɣer Yiɣil Umula. Amek ara truḥeḍ ɣer Yiɣil Imula yeshel? Teṭṭfeḍ abrid n Taxuxt, ad d-tawḍeḍ si Waḍil, ad d-tawḍeḍ ar taddart n Yiɣil Imula. Yeshel mliḥ. Teṭṭfeḍ kan abrid n Taxuxt i yessuffuɣen ar Larebɛa At Yiraten, i yessuffuɣen ar At Wasif, i yessuffuɣen ar Iwaḍiyen, ad d-tawḍeḍ. Bɣiɣ kan ad d-mmeslayeɣ kan, axaṭer ça c'est le plus important. Quant aux visions politiques neɣ aux positions politiques, nekk ttqadareɣ akk Iqbayliyen akken ma llan. Ama yettamen s l'indépendance la Kabylie, ama ur yettamen ara. Amdan ur ttqadareɣ ara nekkini, ur zmireɣ ad t-qadreɣ, d win yekkaten aɣyul yeddaray tabarda. D win i yesɛan sid, yekkat aɣyul yeddaray tabarda. Imtli akken qqaren-t-id deg zik. Ad t-id-tafeḍ, Ma d-iruḥ ar ɣur-k, ad k-id-icekkeṛ, kečč a Ṭabiṭ Ɛumar d argaz, kečč d win yifen irgazen, kečč akka, kečč akka, kečč akka. Ameɛna ukan ad yaf tagnit d tameẓyant, ad k-igzem gar iḍarren. Nekkni imdanen-agi nettqadar-iten, nettqadar-iten, nettɛuzzu-ten. Acu kan, nebɣa ad d-iniɣ l'espoir-inu nekkini. Nettnaɣ akk pour l'indépendance de la Kabylie. Acu d yeǧǧan nekkini uɣaleɣ indépendantiste kabyle? Mi lliɣ di tmurt, qqareɣ-as Aɛraben-agi yellan di Lezzayer, neɣ les arabophones, parce qu'ils sont pas des Arabes, ils sont des arabophones. Qqareɣ-as les arabophones-agi yellan di Lezzayer ttwakellxen, ur ɣrin ara, ur ssinen ara, ttkellixen-aneɣ la Kabylie, le bastion de la lutte, le bastion n wihin, tihin. Wwḍeɣ-d ar daki, ufiɣ-d les arabophones-agi yellan daki ɣiben wigad i yellan di tmurt. Et pourtant, wigad i yellan daki xedmen l'université canadienne, ils ont occupé des postes di tmurt n Canada, wayan ce qu'on appelle la diversité, wayan ce qu'on appelle le respect des cultes, wayan ce qu'on appelle l'égalité entre hommes et femmes, wayan akk annect-agi. Ara ttwaliɣ Ɛumar, Ɛumar, c'est pas un individu égoïste. Il parle que d'autres personnes, d'aider d'autres personnes. Hḍer-aɣ-id Ɛumar ɣef fell-ak kečč. Wwiɣ-k-id ad d-hedreḍ fell-ak en tant que personne. Ɛumar, Ɛumar, tixer-iyi, ur d-hedder ara i wiyaḍ a wer kkren. Hḍer-d ɣef Ɛumar meskin, yettkafaḥen, aql-ak-id teččiḍ asebbaḍ ɣef wiyaḍ, teččiḍ asebbaḍ fell-ak keččini. Ɛumar, nebɣa ad neḍs ciṭuḥ, nebɣa ad nehḍer. Ɛumar iḥemmel seksu neɣ ala? Ur d-qqar ara wiyaḍ ma ḥemmlen seksu. Ça me dérange pas, non, c'est au contraire, je suis de bonne humeur, xas ad sɛiɣ les problèmes, xas ad sɛuɣ iɣeblan, xas aql-i di la tempête, attan moins 21, ur zmireɣ ara même ad ṭṭfeɣ tilifun ad d-mmeslayeɣ, mais ça pose aucun problème, a Dda Ḥmed. Ɛumar Ṭabiṭ, akken i d-nniɣ, n'est qu'une petite personne, ur sɛiɣ d acu-t, n'est pas un exemple à suivre, n'est pas un exemple à ne pas suivre. Au contraire, c'est un exemple à suivre. Wagi tɣelḍeḍ. Justement, tu vas donner un conseil aux étudiants de suivre Omar Tabet. Ilaq, justement, annect-agi ur d-qqar ara, c'est pas un conseil à suivre. Ilaq ad itbeɛ deg wayen xeddmeɣ yelha. Chaque personne di ddunit, akk, chaque personne, akk, akk imdanen akk di ddunit, yal yiwen yesɛa les défauts-ines, yal yiwen yesɛa les qualités. J'aimerais bien que ad d-qqareḍ Omar c'est un exemple, mais akken i d-tenniḍ Omar c'est un exemple, sɛiɣ les qualités ad t-tebɛen wiyaḍ, inelmaden, ahat, sɛiɣ les défauts wiyaḍ ilaq ad t-évitin. Acu les défauts-inu nekkini mazal ɣas ur ten-ẓrin ara d acu-ten. Les défauts-inu, mačči parce que xeddmeɣ tamenguct. Les défauts-inu, mačči parce que ttseṭṭiyeɣ-d akken bɣiɣ ad seṭṭiyeɣ, mačči ma bɣiɣ ad sebɣeɣ acebbub-iw. Imdanen, nessaweḍ à un certain degré lefhama, ttafeɣ-d kra n yemdanen, amen s Rebbi, am iḍelli, par exemple, a Dda Ḥmed, wellah ad k-id-sittiɣ, semmeḥ-iyi, Ɛmer, Ɛmer, ẓer ad ak-d-iniɣ, semmeḥ-iyi. 70% des Kabyles, zik, xeddmen-asen tamenguct ɣef tiṭ. 70% des Kabyles. Alors, annect-agi, ulac, c'est pas un défaut, c'est pas, il fait partie de nos coutumes. Xeddmen akk tamenguct ɣef tiṭ, tiyemmatin akk xeddment i warraw-nsent tamenguct. Tura ma ttwakellaxent, nekkini mačči s bijouterie i d-fyiɣ ay izem. Nekkini mačči s bijouterie i d-fyiɣ. Nekkini fyiɣ en 2006, asmi d-rebḥeɣ sixième, jidda teqqar-iyi Ṭabiṭ Ɛumar mu mechur yisem, taddart akk seg-s d usem. Ad tefyi-yi ameẓẓuɣ-iw s tsegnit, acu ara s-ttxiḍin? Bac ad ẓren ičefčufen-agi i d-iheddren ɣef tmenguct. Iḍelli d'ailleurs xedmeɣ-d srid, heddreɣ-d ɣef uqcic-nni i mu bɣan ad ḥekmen perpète. Heddreɣ-d fell-as, nniɣ-as i galan Leqbayel-agi, i galan la RCD, i galan la FFS, j'étais énervé, ur k-skidibeɣ ara, iɣaḍ-iyi ḥay, iɣaḍ-iyi ḥay mi walaɣ imdanen choqués, ccɣel wehmen. Alors que ilaq ad choquin, ilaq ad wehmen, xaṭer y a pire ar zdat. Yiwen ixdem-iyi-d commentaire, yenna-yak, kkes tamenguct-nni, mbeɛd hḍer-d, dɣa ṭṭiḥeɣ-as direct. Gezmeɣ-as-t-id, 300 personnes i d-ittezzi dinna, fkan-iyi akk iḥeqq, wala mi ḥmi ṭṭiḥa, mi kečč ur ḥerṣiḍ iḥeqq, xaṭer amdan-agi, llan yemdanen yestahlen, ad sen-d-teggeḍ s agus d akessar akken i qqarent temɣarin, bac ad terreḍ s amḍiq-is akken i win miḥal. Bac kan ad Maɛlic, Ɛumar, Ɛumar, tamenguct-agi, il n'a pas d'importance. Aql-aɣ à 500 personnes i d-yettwalin, 500 medden. Ɛumar, c'est pas, mačči d tamenguct i d problème. Ɛumar Ṭabet, d acu i t-yessawḍen, d acu i yellan deffir-s qbel? D acu meḥsub i t-id-ideggren armi iqeddec akka ɣef teqbaylit, iḥraret, voilà, iḥraret ɣef teqbaylit? Ah, yizem, wacu akka un jeune kabyle ur isemḥasen ara tuɣac n Meɛtub, ur isemḥasen ara tuɣac n Uleḥlu, ur ittazzalen ara di les marches, ur ittɛeggiḍen ara, ur ittruẓun ara, nxeddem-it akk. Après, ma tiliḍ tɛeddaḍ di lkumiti, quand même, tesɛiḍ une certaine image, tesɛiḍ lɣaci, une masse, la foule ahat tettabaɛ-ik deffir. Nenna-yas, pourquoi pas la foule-agi i ɣ-itabaɛen deffir, ad neɛreḍ quand même, mačči ad tt-nmanipuli, yeɛmer nmanipuli une foule, même si qqaren-ak la foule est bête, mais nekkni neqqar-d xaṭi. Walaɣ belli une certaine catégorie de personnes ḥemmlen ad yesmeḥsen, ḥemmlen ad hedren yid-i, parce que je suis ouvert à la critique. Critique-id ɣef yiman-ik, mais je ttfocaliseɣ kan ɣef sujet, ɣef wacu heddreɣ nekkini. Ad hedreɣ i d-ireggem yiwen, wellah ma ttarraɣ-as a Dda Ḥmed. C'est pour ça, mbeɛd, d acu kan i d-ggren ar zdat. Nekkini zik xeddmeɣ les lives kan ɣef wayen yeɛnan l'université, icudden ar ɣur-s. Mbeɛd, tellement tura aql-i di Lkanada, ẓriɣ belli le système algérien qui ne peut rien faire de mal nekkini, ma akka ttɛiciɣ dans un état de droit. Donc, peut-être qqareɣ-d kra lehdur, ahat un militant am nekkini i yellan di tmurt, ur d-qqareɣ ara wacu militant i d-iheddren di tmurt mi llan, mais quand même, ɛerḍeɣ ad d-iniɣ kra n temsal, ahat llan kra n wiyaḍ i zemren ad t-id-inin, parce que atan teẓriḍ amek di tmurt-nni-nneɣ. Donc, c'est ça mon devoir. Ttḥassaɣ iman-iw ayen akka ara xeddmeɣ, mačči d lemzeyya, ce n'est qu'un devoir. Nxeddem tuccḍiwin, ulac amdan ur ixeddmen ara tuccḍiwin, ḥaca win yettɣiman yettqaraɛ kan, ad issexṣar yiwen ad t-ikritiki, ḥaca win ur ixeddmen ara tuccḍiwin, winna il ne fait jamais d'erreur. Winna yettɣima kan akka di rrif, mi yessexṣar kan yiwen n umdan ad t-igzem. Hata, muqel flan, muqel flan, nekki d argaz, hata kfiɣ-tt-id. Win i d-isukksen i ḥaǧa, je l'invite. Win i d-isukksen i ḥaǧa, je l'invite. Win i d-yettaysen duru, je l'invite. Win i d-yefkan 100 000, je l'invite. Acu qqareɣ, ukan lliɣ d mmi-s n leḥram, j'aurais pu faire des fortunes daxel tesdawit, j'avais une position, mu nettnuzu, nrehhen. Neffeɣ-d ar Lkanada avec nos propres moyens. Neqqar di Lkanada à 20 000 dollars pour la formation avec nos propres moyens. Xas akken izmer ad k-inin ahat imdanen yewwi-d idrimen sya, yewwi-d idrimen sya, nekkni neqqar-it-id. Win i yellan d mmi-s n tmeṭṭut, mmi-s n 9 cchur, yebɣa ad issames argaz, xaṭer am ur s-ishel. Ad yeḍleb. Tbut, ad iqerreb ar ṭṭabya, à tout moment. Deg yiḍ, deg wass, acu ad isemḥen kan ɣef le décalage horaire. Llan kra i ɣaci k-d-issawel, mu s-taripundiḍ ara s inuhel, issemɣar iman-is. Aql-i ay izem, ata tettwaliḍ a Dda Ḥmed, kečč theddreḍ yid-k en privé, teẓriḍ amek i xeddmeɣ. Xeddmeɣ 7 ɛla 7, 7 sur 7. 7 sur 7, pour que je puisse vivre, pour que je puisse payer mes études à 22 000 dollars. Ur ttṛaǧuɣ ara ad d-ifk mmi-s n tmeṭṭut, neɣ yelli-s n tmeṭṭut tadrimt, neɣ ad yexdem wayen nniḍen, ayen nniḍen. Wagi d Ɛumar Ṭabet, d ameẓyan, d l'étudiant, mačči kan nekk i yellan, nna daki acḥal n étudiants, d'ailleurs sɛiɣ un objectif daki, ncallah ad t-naweḍ, aṭas n étudiants kabyles tura, si 2017 ar 2020 i yellan di Canada-agi, construire une bonne communauté estudiantine, anga même nekkni, c'est notre devoir ad neqdec ɣef teqbaylit, ur nettṛaǧu kan acu yeqdec wagi neɣ acu yeqdec wagi, xas ad sxeṣreɣ yehwa-yi. Qqaren-ak s l'anglais, you cannot learn anything if you do not make mistakes. If you want to learn, you should make mistakes. Ad txedmeḍ les erreurs, ad Asma, Ɛumar, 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 ur d-reggem ara, ur d-reggem ara. Ur d-rgimeɣ ara, a Dda Ḥmed, ilaq ad ken-ǧǧeɣ, acku ẓriɣ amek i lweqt daki, dqiqa n zzyada, yezmer ad k-wten s axxam. Ad k-d-iniɣ tanemmirt a Dda Ḥmed, tanemmirt i wid yettwalin i merra. Ar zdat. Arǧu, ini-d yiwet lḥaǧa, awal-ik n taggara, d acu tettmenniḍ, ma tferḥeḍ imi arrac-nni ffɣen-d di lḥebs, d acu d-tiniḍ ɣef Lwennas Ḥemzi, ama tessarameḍ diɣ ad d-iffeɣ i lḥebs, d acu tettmenniḍ akka, juste, rapidement, ur ttaṭṭafeɣ ara lweqt-ik. Ad k-d-iniɣ kan yiwen umeslay taggara, je vais essayer d'être bref. Iḍelli, aṭas n yemdanen qui ont été choqués mi walan Walid-nni bɣan ad as-ḥekmen ar le procureur. Nekkini ur choquiɣ ara parce que ad ttwaliɣ wiyaḍ ur neẓri wara même pas aniwer i tteddun. Lwennas Ḥemzi, ɣef wacu d-nhedder acḥal-agi, ɛeddan fell-as 100 wuḍan di lḥebs n tmurt tazzayrit tamhersant. Aṭas n yemdanen i yellan am Lwennas Ḥemzi, mazal-iten derrière les barreaux, ur neẓri ara acu i ten-ittraǧun. Nekkni aql-aɣ nxeddem, ama di tmurt, ama di Fransa, ama daki di Kanada, des rassemblements de soutien. Il y a des collectifs de soutien Lwennas Ḥemzi. Mais bɣiɣ kan ad sɛeddiɣ le message. Ma tsemḥeḍ-iyi a Dda Ḥmed, aql-i ad ttergigiɣ, ilaq ad sɛeddiɣ. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Les soi-disant démocrates algériens, la RCD d la FFS, vous êtes où pour soutenir le courant indépendantiste? Vous êtes où pour soutenir Lounès Hamzi? Vous vous dites démocrate. Ça veut dire quoi la démocratie? C'est de respecter les avis des uns et des autres. Lounès Hamzi n'a pas tué. Lounès Hamzi n'a pas insulté. Lounès Hamzi, widak i s-neqqaren akka taweṭṭuft ur tezmir ad tt-ineɣ. Donc, tettwalam refden-t di baṭel. Ayɣer ur d-nenṭiqem ara? Ad sɛeddiɣ un autre message. Le collectif des avocats algériens i leɛben sdukkuyen pour libérer les arabophones, pour libérer les gens i ɣ-icerhen. Mais quand il s'agit de Lounès Hamzi, à part gma-tneɣ Qader d l'avocat nniḍen ameddakel-ines i yetteddun yid-s, ara ten-id-soutenir. Sofiane Dekkal. Sofiane Dekkal. Sofiane Dekkal. Je rends hommage i sin-agi d widak nniḍen. Par contre, wiyaḍ, honte à vous. Ma d baba-s d la RCD, atan wa i txedmem anejmuɛ iḍelli. C'est bien. Mais on attend à ce que vous faites un communiqué, ad d-tinim, ur nettekka ara di législatives tizzayriyin i d-iteddun. Acku ma tettɛeggiḍem tefnaḥ akk, système illégitime. Umbeɛd vous allez participer bac ad d-tawiḍ akersi n Ɛsin. Nɛebbu n yergazen i ken-icban. Tanemmirt a Dda Ḥmed, au plaisir. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Ɛumar, kečč i ɣ-d-ifkan diɣen takit lweqt-ik, ẓriɣ belli d axeddam. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Ɛumar. Donc Ɛumar Ṭabet, Ɛumar Ṭabet, ass yesɛa sswayeɛ melmi yexdem les lives. Mačči lɣaci ad k-ttwali. Sswayeɛ melmi xeddmeɣ les lives, toujours, presque xeddmeɣ 7 sur 7, donc ma d-ffɣeɣ seg uxeddim ɣef 4, 11 n deg yiḍ di Fransa, 11 n deg yiḍ di tmurt, wagi d lweqt i yessufuɣ ad xedmeɣ les lives. Très bien. Donc, les lives n Ɛumar, les directs n Ɛumar, c'est à partir de 23 heures. A Dda Ḥmed, tanemmirt-ik s tussda. Saḥit a Ɛumar a gma. Tanemmirt. D asemmiḍ. Voilà, Ɛumar Ṭabet, sincèrement, ferḥeɣ yes-k a Ɛumar. Bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ yiwen nniḍen, ma yella yestufa, wagi d Kamal Abcic, ilaq ad ɣ-d-ixdem qbel un petit message. Ur ẓriɣ ara Kamal Abcic ma yella iweɛɛa, ma yella dagi. Kamal Abcic, j'espère que ad yili da. Kamal Abcic daɣen, taki c'est une grande surprise pour vous les Kabyles, wid ur nessin ara. Donc Kamal Abcic, ma yella win i t-yessnen, ad s-yessiwel, ad s-yini ad k-yettraǧu Ḥmed Aberkan. Kamal Abcic d yiwen iqeddcen aṭas, aṭas diɣen takit, ur tettwalim ara, jamais twalam-t, jamais tṛumarkim-t, mais d yiwen i wen-ijemɛen aṭas, aṭas les archives. Kamal Abcic, ur ẓriɣ ara ma telliḍ a gma, xaṭer normalement nehḍer, nemsefham, ma yella wamek ara d-taliḍ a Kamal Abcic, ma yella wamek ara tkecmeḍ ciṭuḥ ar live, ad k-nwali. Xedmeɣ-d un petit message a Kamal Abcic, ma yella tweɛɛaḍ. Ttwaliɣ ulac-ik, ur ẓriɣ ara acuɣer. Xdem-iyi-d un message, ilaq ad k-waliɣ a gma Kamal, neɣ ma tebɣiḍ ad d-saliɣ abɛaḍ nniḍen deg leɛḍil. Le volume, a Dda Ḥmed, d acu le volume a gma? Ur sɛiɣ ara le volume. Wagi, Saɛid Ayt Malik, ur sɛiɣ ara le volume a gma nekkini. Ruḥ wali, wali, inat, amek i s-qqaren, Ooredoo. Wali Ooredoo i d-yernu le volume, nekk acu ara k-xedmeɣ? Ḥna, ḥna fi ḥna. Mi keččini, inat-agi, ḥna fi ḥna-agi, d aɛrab a winna, d ak-blokiɣ kan uxedm. Acu ḥna fi ḥna-agi keččini? Ruḥ beddel isem, ad k-id-ssaliɣ. Ah, ddin Ṛebbi, a sidi. Acu ḥna fi ḥna-agi? Ḥna fi ḥna, ɛni nekk d aɛerqub nekkini, neɣ? Karim Ameẓyan i yeqqar sulḍa. Ad nruḥ le son Aḥma, Aḥma, wagi Aḥma-agi ṣḥab Tizi Wezzu, ṣḥab Zeddi Muḥ-nni akk yettmesxiren. Ulac le son, ruḥ ar yemma-k ad k-d-ternu le son. Voilà, ulac le son, ruḥ ar yemma-k, ruḥ ar Ooredoo, ruḥ ar Yarican ad k-d-ternu le son. Ulac le son, ruḥ ar Yarican, atan ɣur-s timacinin. Acu teqqareḍ, Dda Ḥmed, ayen i k-ixedɛen, xḍu-yas. Ur ẓriɣ ara kemmini, tessineḍ ad telseḍ taserwalt, telsiḍ taserwalt à l'envers, acḥal iberdan, kemm ay d-inin, ayen i k-ixedɛen, xḍu-yas, iɛeddi n Ṛebbi. Ma d argaz i telliḍ, ruḥ ad txedmeḍ les lives ula keččini, ma tesɛiḍ nnif, ma tesɛiḍ lḥerma, a ccmata. Allez, ad nwali ma yella wi bɣan ad d-yali, win ara tmesxren, eh ben, un disque dur de la Kabylie, mes salutations, cher ami. Aɣilas Berkat, siwel-as ihi. Siwel-as, ini-as ad k-yettraǧu Ḥmed Aberkan, Aɣilas Berkat, siwel-as a gma. C'est le disque dur, justement, de la Kabylie. Nurdin Ziyan, aḥuddu aḥunnu fell-ak, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, tgerrez. Xaḍir Farid. Bon, Xaḍir Farid, ur yeɛǧib ara uqamum-ik, je te bloque direct. Tessawleḍ-as i Wabcic, très bien. Bon, Kamal Abcic ata dagi. Voilà. Mais a Kamal, ur ẓriɣ ara, ulac la caméra-nni-inek. Zemreɣ ad k-id-ssaliɣ ayen akka. Ad waliɣ dagi, ma telliḍ dagi. Ẓriɣ ara pourquoi, Kamal. A Kamal, ffeɣ kan uɣal-d. Ffeɣ uɣal-d, ayen akka, acu akka yeḍran? Ad ffɣeɣ akk wigi. Ad nuɣal ar Kamal Abcic-nni. A Kamal Abcic, uɣal kan, xdem-iyi-d message nniḍen, neɣ ffeɣ tuɣaleḍ, ẓriɣ ara amek akka ur k-sɛiɣ ara mi dagi, neɣ amek? Ah? Awa, nekkini win ara yerwin, ad t-rwiɣ, ulac din ayen, ulac, tebɣiḍ ad tiliḍ d lɛebd, ili-k d lɛebd, ur tebɣiḍ ara, ɣilas Bennur. Sissi Lili. Nous demandons une société nationale, sinon, ni Yarican. Voilà, ilaq ad truḥem ar Yarican, ad wen-d-yernu ṣṣut. Mačči d nekkini. Iḍelli tefkam-as i lgarajen, tettencouragem, teččawen idrimen i JSK, ixdem axeṣṣar. Tura, ne fais pas monter n'importe qui, a Dda Ḥmed. Bien sûr, ǧerḍi, aɣyul yeddan ad d-yali ar Ḥmed Aberkan. Aɣyul ad d-yali, remarque. Alors, Abcic Kamal, ilaq ad k-ttṛaǧuɣ, ah. Abcic Kamal, ad k-ttṛaǧuɣ a gma. Ẓer acuɣer akkagi. Ɛawed-d kan a Kamal, xdem-iyi-d un message a Kamal, rgem-iyi-d, rgem-iyi-d s Ṛebbi. Maǧid Ǧellawi, Ǧellawi-agi d aɛrab, ẓriɣ. Aḥna ɛeddin Ṛebbi-inek akkin, ẓebber akkin. Joseph Dupont, le son. Ok, ok, a Joseph. Abcic Kamal, ah, la, tura walaɣ-k-in a Kamal, tura teffɣeḍ-d. Tura teffɣeḍ-d a Kamal Abcic. Tura k-in-ceggɛeɣ, atan qrib i k-blokiɣ akk. Ẓer nekk ad buzagi-inu, mi ttiriɣ, ẓer anda yeṭṭerḍeq. Oh là là. Voilà. Ajuankur, Kamal Abcic. Atan Kamal ceyyɛeɣ-ak-in a gma. Kamal Abcic, azul fell-ak. Azul, azul a Jeddi Ḥmed. Amek tettiliḍ? Ça va, ça va, azul fell-ak. Sawlen-iyi-d seg At Buɣerdan, eh? Aye. Sawlen-iyi-d seg At Buɣerdan, ak qqaren, atan Dda Ḥmed ay yettḥewwis fell-ak, ay yettnadi fell-ak, ixdem. Tenniḍ-d niqal ad d-ɛeddiɣ, après trewleḍ, ɛni acu? Amek i rewleɣ, ur d-iffiɣ ara live-inek ɣur-i, ẓriɣ, ur d-iffiɣ ara, mi d-kecmeɣ le profil, isiwel-iyi-d wagi. Ad d-kecmeɣ, Kamal, nehḍer, ilaq ad d-kecmeɣ. Bon, azul a Kamal, Kamal Abcic. Azul, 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 oui. Yettɛicin di Tubiret, mais beaucoup plus yettɛici di Beccar. Exact. Kamal Abcic yettɛici di Beccar, wagi d yiwen, c'est un archiviste. Ad d-iniɣ tura Kamal Abcic, par exemple, ad nehḍer, anwa-t Zerruqi Ɛellawa a Kamal? Zerruqi Ɛellawa, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ilul 1915, yemmut 1968, dɣa dinna di Fransa par accident. Win icennun Yemma yemma zzher-iw yemmut, Tasekkurt, Lǧayen Umalu, Buqbu. Voilà. Tanemmirt. Anwa Ccix Aɛrab Uyezgaren a Kamal? Ccix Aɛrab Uyezgaren, makken, acu k-d-iniɣ, Ccix Aɛrab Uyezgaren, ayen d-nenna fell-as drus, n Ǧemɛa n Sari Ǧǧan Meqleɛ, yemmut 1988, normalement ilul 1918. Ttɣennin rrwaḥ, rrwaḥ, mi mezran, ad tili lḥaǧa rxisen, d tidak iɛawed Lwennas daɣen, ad fell-as yeɛfu Rebbi daɣen. Voilà, wagi Ccix Aɛrab Uyezgaren, mačči d dqiqa neɣ d snat neɣ d ssaɛa ad nehḍer fell-as, d yiwen ccix s wazal-is, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Kamal Abcic d yiwen yesɛan aṭas, aṭas les archives des chanteurs. Ẓriɣ belli d ikarṭunen, kra n win yeḥwaǧen la chanson. Ẓriɣ belli même les radios, les télévisions, ttnadint ɣef Kamal Abcic, bac akken ad sɛeddint les CD, enfin, les cassettes, neɣ les CD-nni n zik, 45 tours, oui, les 45 tours, les 33 tours, les cassettes, oui, yella wacu jemɛeɣ, yeɛni mazal-it ar tura ɣur-i. Jemɛeɣ aṭas a Dda Ḥmed, surtout les cassettes, les cassettes, sɛiɣ aṭas, aṭas, balak ahat zemreɣ ad k-iniɣ. Sɛiɣ waḥed tlata ikarṭun n lbanan, à peu près, les cassettes. Meɛṭub, Ayt Mengellat, Ayt Meslayen, Sliman Ɛazem, Ṭaleb Rabaḥ, sɛiɣ même les cassettes n Farid Ɛli, Ɛellawa Zerruqi, Yusef Abǧawi, sɛiɣ même ticennayin am Ḥnifa, Newwara, Crifa, Malḥa, Ḍrifa, akk iqdimen, yeɛni, mačči d yiwen, Akli Ɛmer, Akli Yeḥyaten, aṭas i jemɛeɣ, aṭas, aṭas i yellan ɣur-i, ḥerzeɣ-ten, jemɛeɣ-ten, d agerruj a Dda Ḥmed. Lukan ad s-iniɣ i Kamal, tilawin iɣennan akk taqbaylit, tid meqqren akk, anti i d tilawin iɣennan i teqbaylit? Tilawin, Dda Ḥmed, timezwura maḍi kan i ssneɣ, azul a Karim, Karim atan, azul. Tilawin timenza yecnan tella Lla Yamina, tella Lla Wnisa, Lla Zina, après tella Crifa, tusa-d Ḥnifa, Ǧamila, tella, s-qqaren Anisa, Newwara, aṭas i yellan, aṭas, tella Farida Lǧazayriya, tecna même ak Ccix Aɛrab Uzellag, Ccix Aɛrab Uzellag, yella Ccix Aɛrab Uzellag, yella Ccix Aɛrab Uzgaren. Voilà, tecna yid-s Farida Lǧazayriya-agi, d taqbaylit. Aṭas akkagi tura t-id-mmektiḍ, mačči d yiwet, mi tiqdimin, tiqdimin timenza, ixedmen uran Ǧamila, Newwara, voilà, Ḥnifa. Crifa, Lla Yamina, aṭas i yellan, aṭas, mačči d yiwet ad tt-id-nini. Nesɛa icennayen a Dda Ḥmed, nesɛa icennayen iqdimen, d acu uqcic-agi Bahya Faraḥ. Oui, Bahya Faraḥ, exact. Tella, tin yecnan ak Sliman Ɛazem, aṭas i ṣebreɣ. Tella. Tecna netta daɣen, iqqes-iyi yizrem, yeǧǧa-yi ssem-is, Bahya Faraḥ, oui. Anti iɣennan iqqes-iyi uzrem, mačči d Crifa? Non. Non, Bahya Faraḥ. Bahya Faraḥ. Bahya Faraḥ, Bahya Faraḥ-agi, azul, Kamal Si Muḥemmed, azul. Bahya Faraḥ, l'origine Tubiret, a Dda Ḥmed. Bon. Ah, Tubiret, oui. Est-ce que ça existe akka tura le nom-agi, neɣ d isem kan Bahya Faraḥ. Non, wagi surnom, d isem kan i tefka i yiman-is, d isem n ccna. Tella Wrida daɣen. Wrida, tin icnan walaɣ tasekkurt ddaw tzemmurt, argaz-is iruḥ akk, d taqdimt daɣen, d tacennayt taqdimt. Voilà, Wrida. Zuhra, tagi d Zuhra. Non, Zuhra, mačči d la chanson-agi i k-d-nniɣ, n Wrida. Ah, d'accord, Wrida. Walaɣ tasekkurt, d tacennayt taqdimt. Salwa, Salwa, acu tɣenna a Kamal, Salwa? Salwa. Salwa, Salwa, acu ak-d-iniɣ? Ulamek i d-hdireɣ s taɛrabt, neɣ maɛlic? Ah, xaṭi, d ayen, ma yella s taɛrabt, c'est pas la peine. Ah, Ṭaher Crif tura, Ṭaher Crif-agi, tura k-d-blokiɣ. Ah, Cabḥa, Cabḥa. Cabḥa, oui, ass-a d tiwizit ad nleqḍ azemmur, tella, oui. Ass-a d tiwizit ad nleqḍ azemmur, Cabḥa, oui. Tehlik ussan-agi ur neẓri ara ma ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Donc, tella Zuhra diɣen. Zuhra, Kamal, atan inak Kamal Si Muḥemmed, Kamal Si Muḥemmed, animateur n chaîne 2, inak bonsoir Faṭma Zuhra, exact. D isem aḥeqqani n Bahya Faraḥ, voilà. Wagi a Dda Ḥmed. Ouais. Zuhra, Zuhra Ugemmun, Zuhra Ugemmun, Larebɛa n At Iraten. Icba Rebbi asmi nella d Iqbayliyen, i llant aṭas n tlawin ttɣennint, wala asmi ɣ-d-yekcem lislam-agi, axaṭer tura, les femmes kabyles qui chantent, ils sont comptées au bout des doigts. Akka tura, tzemreḍ ad d-tiniḍ Yasmina, tzemreḍ ad d-tiniḍ Malika Dumran, tzemreḍ ad d-tiniḍ Ɛelǧiya, Ɛelǧiya. Ɛelǧiya, après. Ɛelǧiya, s akka, tecna même akked Wayt Meslayen, fell-as yeɛfu Rebbi, tecna akked Wayt Meslayen. Même Malika Dumran d taqdimt a Dda Ḥmed, Malika Dumran. Amek? Ḥsab-iw. Tifennanin akk i d-tecniḍ, à peu près une cinquantaine i d-newqem, i d-nudder, c'est-à-dire d tiqdimin. I lweqt-nni, nella d Leqbayel. Akka. Umbeɛd, asmi kecmen Iɛerbuben, Deg wasmi kecmen yinselmen-agi, ur nesɛi ara aṭas, lukan ad tḥesbeḍ tura, tesɛiḍ Ṭawes Arḥab, tesɛiḍ Malika Dumran, tesɛiḍ Yasmina, Malika Dumran, a Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, Malika Dumran d taqdimt, d tacennayt taqdimt, Malika Dumran, les années 80 tella, Malika Dumran, tella, tella, oui, oui, tella. Même Yasmina, nezmer ad s-nerr ar teqdimin. Akka, akka. Yasmina daɣen. Kamal, les femmes kabyles chanteuses, akka i tura, sliɣ neɣ beɛḍ la Noria n Lǧemɛa n Sariǧ, tɣenna même akked Tmangellat, anta nniḍen tura, tella Ṭawes Arḥab-agi, ur ẓriɣ ma d taqdimt. Cbiɛ Rebbi d taqdimt ula d nettat. Ṭawes Arḥab, Larebɛa n At Yiraten, wala ma, nekk ak-d-iniɣ a Dda Ḥmed, tidet kan, ak-t-id-iniɣ, tella Massa Bucafa, ur ilaq ara ad tt-nettu. Massa Bucafa, oui. Aṭas, c'est-à-dire, nezmer ad t-id-neḥseb. Axaṭer ad truḥeḍ ɣer Ḍrifa diɣen d taqdimt. Ḍrifa d taqdimt, asmi nella Kabyle, asmi nella d Iqbayliyen, aṭas n tlawin nufa ttɣennint, cnant kullec. Tella Ǧamila-nni n At Buhuni, ma tecfiḍ-as. Tella, Ǧamila, oui, oui, Ǧamila, ddreɣ-tt-id, lina lǧidda tameqqrant, tella lǧidda tameqqrant, lǧiha-nni n Lburǧ nettat, tella lǧidda tamecṭuḥt, exact. Lǧidda tamecṭuḥt, oui, oui. Llant, llant tiqdimin, asmi uqbel ad d-ikcem lislam-agi, meḥsub mliḥ ar iɣsan n tmurt taqbaylit neɣ ar daxel n wadif, tmurt taqbaylit, tilawin-nneɣ quand même ttɣennint. Akka, atan dɣa Newwara, Karima, i qqant, ass-a nezha. Karima, oui, aṭas i Silya. Aṭas akka tlawin akk. Tella Jeǧǧiga, tani Riyaḍ, Riyaḍ, oui, d tidet, tella Jeǧǧiga, oui. Est-ce que l'islam-agi vraiment iqerreɛ ccna n tmeṭṭut taqbaylit? Tzemreḍ ad d-tiniḍ akken a Dda Ḥmed, u daɣen ad k-d-iniɣ, acu ak-d-iniɣ, lweqt-agi, lweqt daɣen, acu ak-d-iniɣ, yerna lweqt, mačči am zik. Zik, ma mi cnayen a Dda Ḥmed, ttemɛawanen wway gar-asen, nekk selleɣ akkagi icennayen-agi iqdimen, icennayen-agi iqdimen, ulac leḥsed gar-asen. Ttemlilin di Fransa, wa yettɛawan wa, wa ttcennun di leqhawi. Tura a Dda Ḥmed, kul yiwen, akken Lewnis iṭij d wegris, kul wa yelha-d d iman-is. Tfehmeḍ-iyi-d, mačči am zik. Mačči am zik. Zik, ttemɛawanen gar-asen akk. Tura, kul wa d iman, kul wa yelha-d d iman-is, kul wa yettḥewwis ad d-ibin netta, kul, mi zik, non, mačči akka i gan icennayen iqdimen. Nettu a Kamal diɣen takit lḥaǧa, ad nuɣal ar Ṭawes Ɛemruc, ad nuɣal, les femmes-nni, les trois femmes Ǧerǧura. Tella, oui, tella même Ṭawes, tin yettɣennin Aqmarǧi, texdem même animatrice di la chaîne 2, d tacennayt, Ṭawes Aqmarǧi. Oui, groupe Ǧerǧura tella, oui, oui. Aṭas i nesɛa ticennayin a Dda Ḥmed, aṭas, surtout tiqdimin. Tiqdimin i nesɛa, aṭas wala tijdidin-agi. Ma d ayen i walaɣ, walaɣ belli akk tigi d-nuder akka, Nura, par exemple, Unisya, Unisya. Oui, neɣ tella Lalla Yamina, Unisa, Lalla Zina, Crifa, Ǧamila, Lǧida Tameqqrant, Lǧida Tamecṭuḥt, Ṭawes, Jeǧǧiga, tella Ḍrifa, Nura, Newwara, Wrida, tella Bahya Faraḥ, aṭas i yellan tiqdimin. Aṭas i yellan tiqdimin. Nekk ak-d-iniɣ, même tijdidin-agi xas llant a Dda Ḥmed, wellah ma ssneɣ-tent. Ak-d-iniɣ tidet kan, ur ssineɣ ara ticennayin-agi tijdidin. Nekkini zemreɣ akken ad ḥebseɣ di 80, di 80 ḥebseɣ, ur ssineɣ ara tijdidin-agi a Dda Ḥmed, ur ẓriɣ anta i icennun tura. Justement, ad tissineḍ a Kamal facilement, ad tissineḍ akka d-iniɣ tura, ad tissineḍ, ulac, ulac aṭas. Tella yiwet Silya, tella yiwet, anta akken tura yellan akken i tura, waḥed setta neɣ sebɛa kan akka, Nuṛya-agi dɣa i d-nniɣ Lǧemɛa Sariǧ, ulac meḥsub aṭas akka n tfennanin, par rapport ar zik, Zulixa, par Zulixa d taqdimt. Zulixa, Zulixa mačči d taqbaylit a Dda Ḥmed. Ah ouais, d taqdimt i d-nniɣ. D taqdimt, oui, nettat, Salwa, Nadia Ben Youssef, tigi cnant s taɛrabt, d tiqdimin, oui. Même ticennayin taɛrabin, cnant s tutlayt taɛrabt, nessen-itent. D acu tid-nebdir ara kan, tid-nebdir ara, mi Zulixa mačči, ur tecni ara s teqbaylit. Hata acu ay d-iniɣ. Icennayen, Zulixa-agi d taɛrabt, tɣenna s taɛrabt. Tɣenna s taɛrabt, oui. Oui. Tɣenna s taɛrabt. Icennayen ur d-nhedder ara, icennayen a Dda Ḥmed, icennayen iqdimen, llan wid yellan même di ṛṛadyu ur ten-nessin ara, ur ten-nessin ara, llan kan, sɛan kan tizlatin di ṛṛadyu, ur sɛin ara iḍebsiyen. Ur sɛin ara iḍebsiyen. Balak zemreɣ ad k-iniɣ ayen yellan di, ayen yeffren di la RTA, kter n wayen wid yesɛan les cassettes d iḍebsiyen. Akter. Aṭas i yellan, sɛan akkagi deux chansons, quatre chansons, voilà, ur sɛin ara aṭas, ur sɛin ara répertoire meqqren, mais llan, llan wid yesɛan aṭas i yellan, aṭas i yesɛa Dda Ḥmed, aṭas mi ttwattun, voilà, am akken i k-yenna lḥif yuran, comme Ayt Meḥmud, yiwen am Ayt Meḥmud, lǧiha n Lmeqleɛ dɣa, zemreɣ ad k-d-iniɣ ur s-nsell ara akk di les radios, ur s-nsell ara akk Ayt Meḥmud, d yiwen ucennay d aqdim, ad t-irḥem Ṛebbi, s wazal-is daɣen. Llan icennayen, Muhub Ɛli, neɣ tikkelt-nni Muhub Ɛli, neɣ llan icennayen i yesɛan quatre, six chansons. Ad nkumaṣi, c'est-à-dire, région par région. Ad nruḥ tura i Bgayet, par exemple. Les chanteurs n Bgayet, irgazen. Alors, tesɛiḍ Yusef Abǧawi, Qasi Abǧawi, tesɛiḍ Yusef Abǧawi, Qasi Abǧawi, Ṣadiq Abǧawi, Ɛebdelwahab Abǧawi. Oui. Yella Ɛellawa Zerruqi. Mon village, j'ai quitté mon village. Zahir Abǧawi, yella Dwala Dda Ḥmed, wid n Bgayet. Yella Yusef Abǧawi, Qasi Abǧawi, Ɛebdelwahab Abǧawi, Ṣadiq Abǧawi, yella Ɛellawa Zerruqi, yella Ɛmur Ɛebdennur, yella Ḥafiḍ Ɛebdennur d gma-s, yella Buǧemɛa Agraw, yella Zahir Abǧawi. Yella le groupe Idurar, Lwaliya Bussaɛd. Le groupe Qasi Bussaɛd, Lwaliya Bussaɛd. Yella daɣen Muḥ Umuḥend Tezmalt. Muḥ Umuḥend d yiwen ucennay. Ḥamid Lwegrani, i Iɣil Ɛli daɣen. Yella Ɛemrani Racid, Ḥamid Lwegrani. Ḥamid Lwegrani, ad d-smektiɣ kra n werbaɛ. Iɣil Ɛli. Faḍma mi tɛedda tada, asagem uqerru-is. Amin. Belle chanson. Ǧamal Ɛellam, Ǧamal Ɛellam, Ǧamal Ccir. Oui, Aẓerẓur, oui, oui, Ukil Ɛmer n Bunuḥ. Ana Aẓerẓur n Bgayet, oui, Ǧan Ṣedduq, mais Ukil Ɛmer n Bunuḥ. Bunuḥ, atan, asenḍel, as-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah, Ukil Ɛmer. Yella Karim Tizuyar, Maǧid Sula, Muḥ Umuḥend Tezmalt, oui, exact, Ɛmer Ɛebdennur. Tefka-d quand même Bgayet, tefka-d, oui, Bgayet, oui, Ɛmer Ɛebdennur, Awcic Belɛid, Awcic Belɛid, waqila. Abcic, Abcic Belɛid, non, Abcic Belɛid deg win i yeɣran. Abcic Belɛid. Ǧamal Ɛellam, ur nettu ara Ǧamal Ɛellam aussi. Ah ouais, Ǧamal Ɛellam, ouais, c'est un grand. Yella daɣen yiwen Badadi. Badadi, c'est un ancien chanteur, Bgayet. Yella Ɛli Xerraz. Ɛli Xerraz, win yettɣennin a xali, a xali. Ilul 1937. Ɛli Xerraz. Karim Tuzuyar. Voilà. Ulaḥlu, Karim Tuzuyar. Rani Rabeḥ, Mɛatqa. Mɛatqa, Rani Rabeḥ. Ah, d'accord. Oui, oui. Oui. Rani Rabeḥ, Mɛatqa. Yella Yidir Akfadu, exact, ǧan n Bgayet daɣen. Ccix Aɛrab Uzellag, bla ma nettu Ccix Aɛrab Uzellag daɣen. Yella daɣen Ccix Lmehdi n Tqeryet. Aṭas i d, Amɣar Brahim, Amɣar Saɛid. Voilà, yella Amɣar Saɛid, yella Amɣar Brahim. Yella Semɛun Ḥemza. Semɛun Ḥemza. Sɛan 45 tura-ines. Semɛun Ḥemza. Voilà. Qasi Ɛebderreḥman, non. Qasi Ɛebderreḥman mačči n Bgayet. Eh, winat, bon, Qasi Ɛebderreḥman ǧiha n Iɛeẓẓugen, ẓriɣ. Ah, ouais, Ḥamid, ouais. Zewwagi. Ḥamid Zewwagi, zeɛma d aqdim. Ccix Lmehdi, bon, d aqdim, ula Ccix Lmehdi Tqeryet, oui. Oui, ad t-irḥem Rebbi. Ad nuɣal, a Kamal, ad nuɣal ar Tubiret. D acu n Tubiret? Tubiret, a Dda Ḥmed, bon, yella, amek ak-d-iniɣ, yella Maǧid Bukrif, yella Rezzik Qasi, yella Ɛmiruc, yella Meṣbaḥ Brahim, Meṣbaḥ Muḥend Ameẓyan, les frères Gḥam, Bwira, Bwira zeɛma i d-nniɣ dayes, nekki lǧiha-nni n Bwira, mais d ay yellan. Yella Ḥmed Ḥemmu, Ḥmed Ḥemmu nettu daɣen. Ḥmed Ḥemmu d yiwen s wazal-is a Dda Ḥmed, lǧiha-nni n Bgayet. Win yettɣennin akka d Lezzayer ay abenday. Win Sliman Cabi, Larebɛa At Wasif. Ah, d'accord. Akka d Lezzayer ay abenday. Ḥmed Ḥemmu win ixeddmen akken les sketchs en même temps yettɣenni. Ḥmed Ḥemmu win yeqqaren cciṭan yeffeɣ lantrit anga llant temɣarin, irwel igad ad t-ɛerrint ad t-ǧǧent mebɣir aɛwin. Nesɛa Sɛdawi Ṣaleḥ, oui, wala Linda, oui, azul a Linda. Sɛdawi Ṣaleḥ a Dda Ḥmed. Sɛdawi Ṣaleḥ daɣen, Bwira, oui, oui, Sɛdawi Ṣaleḥ. Buḥi, Welṭac Arezqi. Ɛebdelqader, non, Ɛebdelqader Buḥi n Bgayet, Welṭac Arezqi lǧiha n Makuda. Joy Makuda, wagi nwen, wagi nwen. Ad nuɣal ɣer la région-agi. Alors, ak-qqar Bahia Ferḥ-agi, Ǧahina n Bwira dɣa. Bwira, oui, nniɣ-ak-d lina. Daɣen Bgayet nettu a Dda Ḥmed, daɣen yella Mǧahed Ḥamid, yella Mǧahed Muḥemmed, les trois Mǧahed, Mǧahed Muhub, Mǧahed Ḥamid, Mǧahed Muḥemmed. Voilà. Nettu-ten wigi daɣen. Wigi daɣen lǧiha n Bgayet, aṭas i sɛan Bgayet, aṭas i sɛan. Nesɛa Ḥeddad Fatḥ di Bwira daɣen. Daɣen, c'est un chanteur quand même, Ɛmiruc. Ɛmiruc, oui, Bwira nettu Ḥeddad Fatḥ, nettu Nat Seɛdawi Ṣaleḥ, oui. Oui, nettu Seɛdawi Ṣaleḥ, ila Rzik Qasi. Aṭas i yellan, Ḥeddad Fatḥ, ya, Seɛdawi Ṣaleḥ. Ad texḍa axxam-iw, ad texḍa aqerruy-iw. Oui, yella daɣen yiwen n Tqerbust, Uccen, Uccen Ḥusin, Tqerbust, voilà. Ayagi yeqqar Mexlufa Berkan. Ur tettu ara Mexlufa Berkan, d mmi-s ɛemmi. Menhuǧ Murad. Ad nuɣal, a Kamal, ad nuɣal, par exemple, ar Tizi Uzzu, la région n Tizi Uzzu, ad nkumaṣi par Tizi Uzzu, ciṭuḥ aṭas les villages akk i yellan, ad nkumaṣi par exemple si Micli, les chanteurs de Micli. Micli, a Dda Ḥmed, par exemple, Amɣid, ssneɣ les Abranis, ssneɣ Ṭaleb Rabaḥ, ssneɣ Crif Xeddam, ssneɣ Ayt Mangellat, d ay ssneɣ. Ayt Meslayen, Sid Mesɛudi. Ayt Meslayen, oui. Sid Mesɛudi daɣen. Yella daɣen yiwen, yesɛa tizlatin di ṛadyu, lǧanib At Weɛban, neɣ ak-id-usa Sliman Xeggar, lǧanib At Weɛban, Micli. Voilà. Oui, Kamal Ḥemmadi daɣen, Wat Dawed. Kamal Ḥemmadi, oui. Oui, Wat Dawed. Même tana amek s-qqaren, Massa Bucafa, tella daɣen tani yiwet tcennayt n Micli, ttuɣ isem-is. Tella Tiziri, neɣ d tacennayt taqdimt, tella daɣen yiwet daɣen, ttuɣ isem-is. Ad nuɣal, ad nṣubb ar Larebɛa, ar Larebɛa n At Yiraten. Larebɛa n At Yiraten, Larebɛa n At Yiraten. Rabeḥ Uferḥat. Larebɛa n At Yiraten, a Dda Ḥmed, yella Ḥasan Aḥras n Ɛedni, yella Rabeḥ Uferḥat n Iɛezzuzen, yella Mulud Ḥabib Iɛezzuzen, yella Ḥusin At Yiraten, mbeɛd yella Dalil Ɛumar, lǧuh n At Ɛeṭṭelli, Meqqran Agawa n At Ɛeṭṭelli, yella Ḥsen Mezzani, Lḥemmam, tella Zuhra Ugemmun, yella Ccix Nureddin Ugemmun, yella Ɛmer Uyeɛqub, Bat Yeɛqub. Larebɛa n At Yiraten aṭas icennayen i sɛan a Dda Ḥmed, ira d icennayen d tigejda, ama d-tiniḍ Ccix Nureddin, Meqqran Agawa, Dalil Ɛumar, Mulud Ḥabib, Rabeḥ Uferḥat, Ḥusin At Yiraten, aṭas i sɛan Larebɛa n At Yiraten, aṭas i sɛan, yernu d icennayen s wazal-nsen, am Zuhra, bla ma nettu Zuhra daɣen Ugemmun. Sɛan Crif Mellal diɣ i Larebɛa, Crif Mellal. Larebɛa, yella même daɣen yiwen qqaren-as, amek s-qqaren, Ayt Mulud, akka i normal Ayt Mulud. Ṣaleḥ Seɛdawi, a Kamal, n wansi-t? Bwira, Bwira, Ṣaleḥ Seɛdawi. Icreq yiṭij ul yiwet. Si Muḥ Lmicli. Si Muḥ Lmicli, Crif Xeddam n At. Belɛid Tagrawla, Larebɛa n At Yiraten, exact, oui. Donc, ad nuɣal ar At Yanni, par exemple. Ǧiha At Yanni. At Yanni, par exemple. At Yanni ssneɣ Yidir, iban, s Brahim Izri, Slimani, yella daɣen Deɛnan Mulud. Deɛnan Mulud yesɛa, nekk sɛiɣ yiwen 45 tours-ines, n At Yanni, Deɛnan Mulud. Bla yis-neɣ At Yanni, yeɛni, Deɛnan Mulud, Slimani, Yidir, Brahim Izri. Win at Mizani, Mizani Ḥasan. Ḥsen Mizani, Larebɛa n At Yiraten, nniɣ-ak-d fell-as, oui, Lḥemmam. Ah, d'accord. Oui, oui. Llan imecṭaḥen-nni, akka am Rezqi Waɛli-nni. Tura imecṭaḥ-agi nniɣ-ak-d ur ten-ssineɣ ara, imecṭaḥ-agi ur ten-ssineɣ ara. Ixdimen-agi nniɣ-ak-d Larebɛa n At Yiraten. Izri, Brahim Izri, a Kamal, Brahim Izri. Ah, oui, At Yanni, nniɣ-ak-d At Yanni. Brahim Izri. Ama At Dwala, At Dwala Dda Ḥmed, daɣen yella, atan yerna-d yiwen, Smaɛil Cerki. Zuhra Ugemmun. Cerki. Crif Ḥamani, wigi n Bni Crif Ḥamani, win At Dwala, Tagragra, yella Zeddak Mulud, Muḥ Smaɛil. Ad neffeɣ deg At Yanni, ad nruḥ ar Iɛeẓẓugen, Ɛẓazga. Iɛeẓẓugen. Iɛeẓẓugen sɛan, Ṛiḥa, ruḥ alma d At Jennad. Friḥa, wid yettɣennin s taɛrabt, ur yettader ara i leɛnaya. Oui. Wigi, efface-iten akk, iḍal. Sɛedda, win at, amek i s-qqaren akkenni, Mesɛudi, neɣ kuz leḥwayeǧ. Kamal Mesɛudi, oui. Oui. Lǧiha-nni llan Ɛli Ideflawen, yella Deḥman Ibelɛid n Friḥa, yella Uzayed, Mhenna Uzayed, yella Qasi Ɛebderreḥman. S-qqaren, ama lǧiha-nni n Buzgan, am Mhenni Ɛemrun, lǧiha-nni n Buzgan. Ouais. Llan kra n warrac daɣen takit, yiwen qqaren-as Ibrahim n At Buɛḍa diɣ yettɣenni très bien, yella Muḥend Ṭahir diɣen yettɣenni, yella Ɛli Meẓyan diɣ yettɣenni. Ɛli Meẓyan, Ɛli Meẓyan, yella Mustafa Maḥsen, yiwet terbaɛt akkenni, qqaren-as, ttuɣ amek i sen-qqaren, yiwet terbaɛt akken Mustafa, Rabia Boualem, akk, c'est une clique akken i ttɣennin, groupe, groupe, oui. Groupe Yugurten, groupe Yugurten. Yugurten, voilà. Voilà, groupe Yugurten, oui. Groupe Yugurten. Oui. Après, ad truḥeḍ akkinna, bon, je parle d'Azazgar, kulli, tura ma nkemmel ar Buzgan, Buzgan diɣ ad teǧǧ weḥd-s, xaṭer aṭas ifennanen diɣ i yellan i Buzgan. La Qasi Ɛebderreḥman, la truḥeḍ ar lǧiha n Iɛekkuren, ẓran, deg Iɛekkuren diɣ ma llan ifennanen. Takfarinas n dinna. Takfarinas, oui. Takfarinas, lǧiha Ɛeẓẓugen. Oui. Enfin, lǧiha Iɛekkuren, je veux dire. Ad nuɣal tura, ad nuɣal, bon, Buzgan ad tt-neǧǧ d taneggarut, axaṭer aṭas, ad nuɣal ar Iwaḍiyen. Iwaḍiyen. Iwaḍiyen, la Ḥsen Aǧrud. Ḥsen Aǧrud. Aṭas uqcic-nni. Ah, voilà. Illa Buɛlam Awaḍi, fkiɣ ṛṛay i Muḥ. Awa, nettu yiwen akk, i ilaq ad nezwir deg-s. Anwa, Dda Sliman? Voilà. Oui, a ken-i-yeɣran, ssneɣ Dda Sliman, Amcic Belɛid. Ay, mais lǧiha-nni akk, ma d-iniɣ Iwaḍiyen, c'est-à-dire akk, a ken-i-yeɣran, oui, oui, a ken-i-yeɣran, yella Dda Sliman, wagi, mačči d win ad nettu, mačči d win ad nettu, a Dda Ḥmed, ad tettuḍ Dda Sliman, ssneɣ Dda Sliman, Amcic Belɛid, neɣ Iwaḍiyen, yella Buɛlam Awaḍi, yella Ḥsen Aǧrud, dinna. D ay ssneɣ lǧiha n Iwaḍiyen. Ur ẓriɣ ma llan ijdiden, ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara. Yella, llan Ɛebbani, Ɛebbani, amek i s-qqaren, Ɛebban, waqila akken i s-qqaren. Ḥasan Ɛebbani, oui, yella, yella Ḥasan Ɛebbani, yella, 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 oui. Ad nuɣal tura, bon, même deg Iɛeẓẓugen nettu At Buɛḍa, akkam, amek i s-qqaren uqcic-nni, Igman, Kamal Igman, Kamal Igman, oui. Nettu Sufyan, nettu Sufyan, oui. Kamal Si Muḥemmed, Kamal Si Muḥemmed, a Dda Ḥmed, atan icennu, icennu daɣen, oui, oui. Yesɛa, Kamal Si Muḥemmed. Oui, d yiwen yesɛan tamedyazt. Tura nruḥ ar Buzgan. Ar Buzgan, nekkini ẓriɣ yiwen ufennan ahat ur t-tessineḍ ara, wagi qqaren-as Ayt Ferḥat. Ayt Ferḥat d yiwen ufennan. Ssneɣ, ssneɣ-t a Dda Ḥmed, ssneɣ. Acḥal ayagi, d'ailleurs, iɣab akk ṣṣut-is. Ayt Ferḥat. Ttmenniɣ ad d-yuɣal ar la scène, parce que d yiwen ufennan iqeddec quand même, l'art iqeddec meskin, vraiment, ḥemmleɣ-t aṭas. Niqal nettemsawal. Après, ur ẓriɣ ara, j'ai perdu son numéro de téléphone. Ur ẓriɣ après ma acu, anda d-yeggra. J'aimerais bien avoir de ses nouvelles. Ayt Ferḥat, d yiwen ufennan i ḥemmleɣ aṭas, Buzgan. Yella Ayt Ferḥat, oui. Smaɛil Kubi, wagi daɣ d ameddakel-iw mliḥ, ḥemmleɣ-t aṭas. Smaɛil Kubi, awufan yiwen d nekk, wayeḍ am nekk. Voilà. Wagi yeɣnan une belle chanson, teɣli gar ifassen-iw mi sliɣ tujjaq. Teɣli gar ifassen-iw mi sliɣ tujjaq, yemma, icerreg wul-iw. Ah, une belle chanson, Smaɛil Kubi. Ɛmer Xuǧat Ɛebdelmumen. Voilà. Après, llan Ɛmer Xuǧat Ɛebdelmumen. Ad nehder kan ɣef Mhenni. Mhenni, Mhenni. Ah oui. Nerɣa deg wulawen tecɛel tmes. Yecna-tt d Newwara, oui, tizlit ad teqqim i lebda. Muḥend Racid, Muḥend Racid ur ẓriɣ ara ansi-t. Wagi, Chacal Poron, Muḥend Racid, ya fellaḥ ikerzen, Werdiya, mi ur ẓriɣ ara ansi-t, Muḥend Racid. Ferḥat Mhenni, nettu-t a Dda Ḥmed. Non, winna mazal ur d-newwiḍ ara, winna Ilul Umalu, winna ad nruḥ ar Ilul n après. Winna d Ilul sɛan. Sɛan widan, sɛan Kezar Muḥend Wali, sɛan Mazeɣran, Mehdi, sɛan Ferḥat, sɛan, llan dinna, akka. Ad nruḥ, Mebruk, exact. Oui, llan. Exactement. Alors, yella Ḥemrun Arezqi-agi, llan des groupes akken n Buzgan, diɣen. Ḥemrun Arezqi d ajewwur, mačči d chanteur, neɣ yella chanteur Ḥemrun Arezqi? Ala, ma ẓriɣ. Ah, ssneɣ-t comme un joueur de la JSK. Ḥemrun Arezqi. D ajewwur, ad tafeḍ wigi, Ayt Caɛlal, akka yeqqar daɣ, wigi d ajewwur, ad tafeḍ. Ayt Caɛlal, non, ala, Ayt Caɛlal d acennay a Dda Ḥmed, lǧani n Bgayet, eh? Ayt Caɛlal. Ah, oui. I winna, Akli Dib, ansi-t a Kamal? Ur ẓriɣ ara, Akli Dib, par exemple, ur ẓriɣ ansi-t. Ur ẓriɣ ara ansi-t Akli Dib, a Dda Ḥmed. Yella Waɛzib, da nettu-t, lǧani Uẓeffun, a Dda Ḥmed, Waɛzib Muḥend Ameẓyan. Aha nwali dɣa Akli Dib, ad aɣ-d-ketben wansi-t wid yeẓran. Akli Dib, ur ẓriɣ ara ansi-t, Belxir Muḥend Akli, faut pas oublier, oui, oui. Wansi-t Belxir Muḥend Akli? Belxir Muḥend Akli, oui, ad t-yerḥem Ṛebbi, oui. Yexdem Belxir Muḥend Akli, lǧiha-nni, mačči aṭas aya mi yewweḍ ɛfu Ṛebbi. Lǧiha n Makuda, netta, yella Rezqi Welṭac, Raḥim, kul lǧiha-nni. Ɛli Ɛemran, xaṭi nettu-t, ur neẓri ara wansi-t. Ɛli Ɛemran Mɛatqa, ur ẓriɣ ansi-t, Mɛatqa. Ah oui. Oui. Akli Dib-inek akka. Tura, acu la région, acu la région tura? At Dwala, a Dda Ḥmed, At Dwala. At Dwala. At Dwala. Ah, nruḥ ar At Dwala qbel. At Dwala, bon, yella yiwen ufennan qqaren-as Lwennas Meɛtub, yella Crif Ḥamani, wigi ssnen-ten, yella Lmulud Zeddak. Wigi, mebla ma nitni akk. Yella Lḥesnawi diɣen, ad nseddu Lḥesnawi Tizi Wezzu, ad asawen, ad nseddu. Yella daɣen, bla ma nettu Ɛacir Maǧid, bla ma nettu Kadu. Icellaḍen, ur ssineɣ ara ansi-t. Akli Dib Icellaḍen. Ini-as, alors, Icerɛiwen neɣ Icellaḍen? Icellaḍen. Icellaḍen i d-yenna, oui. Icerɛiwen, akka. Ur ẓriɣ ara. Neɣ Bni Dwala, Dda Ḥmed, sɛan Lwennas, yella Ḥamid daɣen, Ḥamid At Lewnis, yella Zeddak Mulud, Crif Ḥamani, yella Muḥ Smaɛil, yella Ɛmer Kubi, yella Cir Maǧid, tella Malika Dumran. Yella yiwen ufennan qqaren-as Abcic Kamal, tettuḍ. Ala, ulac, yella Abcic Belɛid. Abcic Belɛid. Abcic Belɛid, ayli-s taddart-iw. Oui, oui. Wansi-t winna Kamal? Agni Geɣran i k-d-nniɣ, a Dda Ḥmed. Agni Geɣran. Agni Geɣran. C'est le bras droit n Slimane Azem. Oui. Weld Mɛemmer Mustafa. At Dwala, neɣ yella Meɛṭub Ḥamid, Meɛṭub Lwennas, yella Ḥamid Saɛid, yella Zeddak Mulud, Muḥ Smaɛil, Crif Ḥamani, tella Malika Dumran, Acir Maǧid, Ɛmer Kubi. Zeɛma neɣ Ḥamid Saɛid, Ḥamid Saɛid Baḍ Meṣbaḥ daɣen. Am Ɛmer Kubi akked Malika Dumran Tizi Hibel. Lwennas iban Tewrirt, am Crif Ḥamani Tegragra, Zeddak Mulud Bat Xelfun, Muḥ Smaɛil daɣen. Anwa i yella mazal di Bni Dwala, normalement, d ayis-nneɣ, yeɛni. Ḥamid Saɛid, oui, Bat Meṣbaḥ. Si Lkḥel, ur ẓriɣ ara wansi-t, Si Lkḥel. Si Lkḥel, non, ur ẓriɣ ara ansi-t. U daɣen, bla ma nettu Buɣni, a Dda Ḥmed, Buɣni. Buɣni daɣen, aṭas i sɛan. Buɣni, allez. Aṭas i sɛan. Ulac win nettu, ulac win nettu, At Dwala. At Dwala. Iqdimen, iqdimen, yeɛni, nniɣ-ten-id, mi ma yella kra yellan. Xelwi daɣen, Xelwi. Yeɛni, Oui, Acir Maǧid, oui, oui. Buɣni sɛan Muḥ Saɛid Ubelɛid, sɛan Wekil Ɛmer, sɛan Cemmun Muḥemmed, sɛan Ḥelli Ɛli, sɛan Akli Yeḥyaten, le groupe Imɣur. Voilà, yella le groupe Imɣur daɣen. Normalement d ay yellan, Cemmun Muḥemmed, Wekil Ɛmer, Muḥ Saɛid Ubelɛid, Akli Yeḥyaten, Ḥelli Ɛli. Buɣni, oui. Lḥusin Naqus, Lḥusin Naqus, Buɣni. Sami Lǧazayri da, Sami Lǧazayri da, At Dwala, Dda Ḥmed. Ɛli Belḥuṭ. Ila Ḥusin Ɛli Belḥuṭ, kečč ur tesliḍ ara. Ɛli Belḥuṭ, non. Buɣni. Eh ben, Ɛli Belḥuṭ, ilaq ad s-tesleḍ. Un très bon chanteur. Nekkini, sɛeddiɣ-t-id akka deg live-inu. Nettemsawal de temps en temps. Ɛli Belḥuṭ, Lḥusin Naqus, c'est la même génération. Eh ben, Ɛli Belḥuṭ, a Kamal, teẓriḍ ad k-yesru. Kcem, après, kcem ar ɣur-s ar YouTube. Ḥamad Saɛid Friqat. C'est un grand, alors, un grand, ma k-iniɣ, ama d la poésie, ama, c'est formidable. Ad t-nwali après, akka i d-yenna Dda Ḥmed, Racid Babasi, Buɣni daɣen, Racid Babasi. Yella Sayǧi Muḥemmed, bla ma nettu daɣen Sayǧi Muḥemmed, Sayǧi Belɛid, wigi daɣen Buɣni. Sayǧi Muḥemmed yecna même tizlit n Yelli-s n Bab Lwad, netta tizlit n Mexlufi. Mexlufi ur ẓriɣ ara ansi-t, yecna-tt Sayǧi Muḥemmed, ad t-yerḥem Ṛebbi, n Buɣni daɣen. Voilà. Nettu yiwet la région, voilà, ɣur-sen Tizi Raced, Lqahra, tettuḍ, ah? Tizi Raced, Dda Ḥmed, Tizi Raced, ur ẓriɣ ara ma yella kra ucennay dinna, ur t-ssineɣ. Mexlufa Berkan, bon, Lqahra, mais Tizi Raced, c'est un chanteur. Yella Remḍan Meccac, yella yiwen qqaren-as Remḍan Meccac, c'est des étoiles montantes, ara d-ttalin ciṭuḥ ciṭuḥ. Voilà, c'est des chanteurs, ur ilaq ara ad ten-nettu. Akka, tura nekk ad k-d-iniɣ, akka, nniɣ-ak-t-id, nniɣ-ak tura branchiɣ-ak, tura ma yella, yax, tura ḥaǧa, yella daɣen nettu, Buɣni nettu Saɛid Dani Rabaḥ, Farid Ɛli, exact, Saɛid Dani Rabaḥ n Wat Kufi, Farid Ɛli n Bunuḥ, nettu-ten a Dda Ḥmed wigi, ilaq ara ten-nettu, surtout Farid Ɛli, a yemma ɛzizen ur ttru, Farid Ɛli, Saɛid Dani Rabaḥ, Muḥsen. Tella toute une clique, Muḥend Saɛid Ubelɛid, Saɛid Dani Rabaḥ, Farid Ɛli. Wigi, yiwet la région akk. Oui, oui, Ilula-agi ur d-nudir ara, Ẓer Muḥend Waɛli, Mazeɣran, Ẓer Muḥend Waɛli, nettu-t. Mehdi Mezɣran surtout, Mehdi Mezɣran, oui. Nekk Ẓer Muḥend Waɛli, ur d ifennanen diɣen, fkan-d kima. Ila Ḥamed Saɛid, a Dda Ḥmed, n Lefriqa, lǧanin Draɛ Lmizan. Ḥamed Saɛid, fkiɣ amul i wawit. Nettu daɣen yiwen n Larebɛa n At Iraten, Merzuq Maẓari. Ma akkagi, ma ad t-id-temmektiḍ, lina nenna-d At Iraten, mi nettu Merzuq Maẓari daɣen, n Wat Yeɛqub, win yettɣennin diri-t ṛṛay-iw. Merzuq Maẓari. Am lǧani nefreḥ akk, nɛedda-d ɣef Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi, nettu daɣen Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi. Nettu Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi, ad neslim fell-as a ssiɛqa. Voilà, voilà. Voilà. Akka ten-tettuḍ. Exact, voilà. Imi tt-sidi tmara, imi tt-sidi tmara. Ad teslim ɣef ṣṣeḥ. Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi, akka, ẓriɣ, ma d-tiniḍ akka. Ouais. Ɛetmani diɣ ur t-id-nudir ara, icebbeḥ. Xemsa ciṭuḥ les j'aime, a ɣ-signalin ay atmaten. Xemsa ciṭuḥ les j'aime, tagi d l'histoire de nos chanteurs kabyles, donc a ɣ-signalin. Xemsa ciṭuḥ les j'aime, les j'aime, les j'aime, bac ad d-tuɣal ciṭuḥ la connexion. Maître Lawyer, Salah, c'est un cousin, Allah ibarek. Oui. Idir Bellali, Tizi Raced, ur t-ssineɣ ara. Jugurtha Ingrachen, je ne suis ni politicien, ni consultant, ni, nekkini, je suis qu'un animateur. Ttɛaraḍeɣ-d akk ad yessnen, ayen ssneɣ nekk qqareɣ-t-id, et c'est tout. Je ne suis pas Jugurtha Ingrachen. Ruḥ ad twaliḍ Canal Plus, neɣ ruḥ ad teqqimeḍ ɣer yemma-k, ma la mecṭuḥeḍ, Allah yefk. Ruḥ ad teqqimeḍ ɣer tmeṭṭut-ik ad teqṣer. Beɛd yakina, Jugurtha Ingrachen-agi, tbaneḍ, yeɛni, la photo-agi txedmeḍ akka déjà, d rrxis keččini, c'est tout, d rrxis. Wagi ḥeccem-it bac taddart-is ad ḥeccmen. Mulud Ɛeṣṣam, ur ẓriɣ ara ansi-t. Yella Mulud Ɛeṣṣam, Twat Murad, ur ẓriɣ ara ansi-t a Dda Ḥmed. Yella daɣen un chanteur. Ibrahim Ṭeyyeb, mačči n Buzgan, non? Larebɛa n At Iraten, Ibrahim Ṭeyyeb, Larebɛa n At Iraten. Oui. Nettu Ibrahim Ṭeyyeb, nettu Merzuq Maẓar. Ḥamiduc. Ad d-nuɣal justement après la région-agi n At Wagennun. At Wagennun daɣen takit, aṭas ifennanen i d-fkan. Aṭas i sɛan. Axaṭer ɛerḍeɣ-d yiwen, qqaren-as Muḥ Kuku, zeɛma tebɛeḍ-d a Kamal. Yuder-d akk ifennanen, yuder-d Ḥmiduc, yuder-d, Yella yiwen d aqdim, lǧiha-nni a Dda Ḥmed, ma llan ṣṣḥab Tegzirt dagi ad ssnen-t, Muḥ Waɛli Ḥakem. Qqaren-as Muḥ Waɛli Ḥakem, d acennay aqdim daɣen lǧiha-nni n Tegzirt, Tizi n Temlelt neɣ amek s-qqaren akkenni. Tizi n Temlelt, Oui, là, Ɛmer Xuǧa-nni diɣ, il chante bien, walaɣ-t Anda-t wudem-iw a lemri, Ɛmer Xuǧa At Ɛebdelmumen, oui, yella. Anda-t wudem-iw a lemri. Oui. Yessefraḥen zik-nni. Leḥbab-iw mi mmuqlen. Amek akken? Mbeɛd ad s-nsel di YouTube. YouTube, lɛaraki. Muḥ Smaɛil, Muḥ Smaɛil diɣen At Dwala. At Dwala, oui. Wat Murad, Wat Murad, inak d Buzgan. Voilà. Ṣaḥit, tanemmirt a Ǧamal, tanemmirt. Karim Xelfawi diɣen ǧǧana, n At Dwala. Raḥim, yella Karim Xelfawi, oui. Rabeḥ Ferḥat n Udrisi. Ɛli Ferḥati, dɣa kif kif. Ɛli Ferḥati, At Wagnun, At Wagnun. Muḥ Belɛid, Muḥ Belɛid, oui. Muḥ Wali Ḥakim, Arezqi Welṭac n At Wagnun. Ayt Murad n At Dwala. Oui, Dda Muḥ Waɛli. Ccix Buyezgaren, Lǧemɛa n Sariǧ, Lǧemɛa n Sariǧ, d aṭas ifennanen nesɛa. Alors, nesɛa Si Meṣṭafa Smaɛili, ur t-nettu ara, nesɛa mmi-s Taku, Takfarinas Taku, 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 chanteur kabyle, chante très bien, ruḥet ad twalim YouTube, Taku, c'est un grand chanteur. Tesɛa Crif Nadir, iɣenna, Muḥ Lbi. Crif Nadir, oui, oui. Tesɛa Zerruqi Ɛlawa. La, Zerruqi Ɛlawa mačči. Ccix Aɛrab Izgaren. Ccix Aɛrab Izgaren, oui. Voilà, tesɛa les Lɛerbi diɣen, tesɛa les Cebbaḥ. Tesɛa les Cebbaḥ Racid waqila, Cebbaḥ Racid. Tesɛa aṭas, aṭas comme ifennanen n Lǧemɛa n Sariǧ diɣen. Tekka-d, Ass-n bu yezri. Vraiment, ayckiten. Tella Nuria diɣen, Lǧemɛa n Sariǧ, u llant akk quelques animatrices, tout ça, n la chaîne 2, ma tecfiḍ, Lǧemɛa n Sariǧ. Yella d Meqleɛ Dda Ḥmed, sɛan daɣen Ayt Meḥmud, sɛan Meɛtuq Belqasem. Meɛtuq Belqasem, cennun, Musawi, Musawi-nni waqila diɣen ǧahina. Maǧid Musawi, ur ẓriɣ ara Dda Ḥmed. Arezqi Musawi, Arezqi Musawi. Arezqi Musawi, exact. Yella, oui, lǧaha-nni, lǧaha-nni n Meqleɛ, swaswa. Aẓerẓur, Aẓerẓur. Donc, ad truḥeḍ imir ǧaha-nni, Makuda, Arezqi Rawes, Ɛli Ferḥati, At Wagnun, ad truḥeḍ Buḥmiduc, quand même, llan, wellah ar ak-d-iniɣ. Nesɛa Tigzirt, lǧaha-nni Wagnun akk, nesɛa aṭas icennayen, oui, aṭas icennayen i sɛan din. Miksa Ɛebdelqader, nettu Dda Ḥmed, ilaq ara t-nettu. Miksa. Miksa Ɛebdelqader, wigi d nuɣal lǧaha-nni n Mira. Donc, Mira, n At Miksa Ɛebdelqader, di Mira, ur t-nettu ara, d yiwen, d'ailleurs, ar tura mazal lmut-is ur tban ara, nekkini ad d-iniɣ d anaɣ i t-nɣan, parce que quand même, d yiwen yecnan ɣef tmaziɣt, yecna ɣef Ɛmer Urabaḥ, oui. Voilà. Donc, ilaq ad d-nemmekti akk les chanteurs n la région-inna n At Jennad, aṭas ifennanen i sɛan ɛedwan nutni. Kinu zeɛma, j'ai aucune idée, lukan yella waɛna At Jennad-agi, ad ɣ-d-yini acu ifennanen i sɛan. Ur ntettu ara daɣen takit taddart n Muḥend Ṣaleḥ, ur ntettu ara win At Ɛacur. Ɛacur Lgendur, Ɛacur, oui, oui, Ɛacur d abaqiq. Neɣ Ɛacur d abaqiq. Ɛacur Lgendur, voilà. Yella Ɛmer Urabaḥ, nettu Dda Ḥmed, Ɛmer Urabaḥ, ulac aḥbib umeḥkuɣ. Ɛmer Urabaḥ. Oui. Ulac aḥbib umeḥkuɣ. Ɛli d Flawen, ǧaha n Uẓeffun. Nedrit, Arezqi n Ɛli ur ẓriɣ ara ansi-t. Arezqi n Ɛli a Dda Ḥmed ur ẓriɣ ansi-t. Wellah ur umineɣ lfiraq. Anwa Arezqi? Anwa Arezqi? Arezqi n Ɛli. Arezqi n Ɛli. Arezqi n Ɛli. Wellah ur umineɣ lfiraq. Ur ẓriɣ ara ansi-t. Oui. La, mazal Arezqi n Ɛli. Ssneɣ yiwen Iɛeẓẓugen, nekkini, Naɛima Ṣalḥi. Lexber Sennan, ilaq nettu-t, ǧaha Meqleɛ diɣ, Lexber Sennan. Lexber Sennan, oui. Idir nettu-t, Naɛima Ṣalḥi nettu-tt. Idir ur t-nettu ara, Wat Yanni yenna-t-id. Terḥem Rebbi, oui. Ɛedda-d Fatiḥ Tubiret. Ɛetmani ur t-nettu ara, Ccix Ḥemmic. Widak n Wat Wasif, ila nniɣ-ak-d, yella Unat Ḥasan Ɛebbasi, Sliman Cabi, yella Ɛetmani, yella daɣen, Ǧilali Ḥamama. Ǧilali Ḥama, oui. Miksa. Les Abranis i k-iqqaren nuder, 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 Belɛid, nuder. Nuder-iten-id, oui. Racid Meṣbaḥi d Ibrahim Meṣbaḥi, ur ẓriɣ ansi-ten daɣen. Racid Meṣbaḥi d Ibrahim Meṣbaḥi, normalement d atmaten. Ah ouais. Savon 12 akked Cegɛid yemma tabrat. Après Waɛzib, mačči Ɛekkuren, xaṭi. Waɛzib Muḥend Ameẓyan. Aẓeffun. Aẓeffun, Waɛzib, oui. Waɛzib Uẓeffun. Ǧilali Ḥamana, Tmagla Trudriti, Kamal Rayaḥ. Rabaḥ Aṣebla. Kamal Rayaḥ, Mirabeau. Farid Ferragi, Ṭaqa. Nettu Farid Ferragi, a Dda Ḥmed, Ṭaqa, Tizi Ɣennif. Nettu Farid Ferragi, oui, oui. Nettu Farid Ferragi. Yella Rabaḥ Berkan-agi, cfiɣ-as. Naɛima Ṣalḥi n Nigeria, normalement. Amek i k-qqaren Naɛima Ṣalḥi, ansi-tt neɣ s Nigeria, normalement, a Dda Ḥmed? Nigeria tinna. Ila Ṭaher, ad yeqqar Zubir, ila Ṭaher. Ad tsemmer Ṭaher. Alors, nkemmel kan akkagi. Kamal Rayaḥ, dayen udrisi-d, ila Seḥnuni Yusef, a Dda Ḥmed, daɣen. Ɛli Meẓyan. Ɛli Meẓyan, non. Ɛli Meẓyan, lǧan Iɛeẓẓugen. Yezdeɣ deg Iɛeẓẓugen, c'est un grand chanteur, win yettɣennin, surtout Si Lyuna. Si Lyuna, oui. Voilà, hada winna, oui. Mḥend Uccen. Illa Mḥend Uccen. Ɛmer Ɛebdennur Nati, Didaf Ḥakim d Limam, wagi k-yeqqar. Racid Tizuz. Winna nɛedda-yas, winna. Ḥakim Tidaf. Nurdin Cennud, a Dda Ḥmed, Draɛ Lmizan. Voilà. Illa Draɛ Lmizan, illa Saɛdud. Saɛdud, Nurdin Cennud, Ḥamal Saɛid, wigi n Draɛ Lmizan. Voilà. Illa daɣen yiwen, illa yiwen ucennay daɣen, a Dda Ḥmed. Illa yiwen ucennay qqaren-as Ɛebdennur. Ɛebdennur, n Draɛ Lmizan daɣen, yecna, groupe Agraw-nni, nettu-t, Agraw. Agraw, non, nniɣ-t-id, Buǧemɛa Agraw, nniɣ-t-id, non, nniɣ-t-id. Buǧemɛa Agraw, non, non. Ikem Belɛid, Karim Tizuyar daɣen. Fahem Muḥemmed Saɛid, nettu-t a Dda Ḥmed, Ǧaɛel Makuda, Ǧaɛel But Wagennun. Fahem Muḥemmed Saɛid. Ouais. Ay tmeslayen udrit-id, udrit-id, ulac win yeččan. Mehdi Maẓɣaran udrit-id, ulac i yeččan imir-nni. Voilà. Nudrit-id akk, nruḥ, même Samir Saɛdawi n Tadmayt, ur t-ntettu ara. Samir Saɛdawi, nettsemmi fell-as. Jamais nettu akk les chanteurs iqedcen ɣef teqbaylit. Donc, a Kamal, ak-iniɣ, Kamal Abcic, donc, Raḥim, ixqat ur t-id-nenni ara, bon, ad d-nader Raḥim. Raḥim, aṭas, aṭas i llan quand même. Dɣa, live-agi ad yeqqim, ay atmaten, ad yeqqim di YouTube. Win yebɣan achanteur.site neɣ acu, atan llan les commentaires. Win yebɣan ad iẓer achanteur.site, atan llan les commentaires, llan akk wigad i d-iketben .site. Dɣa très bien. Kamal, ad s-nekkes amkan-is. Les archives, voilà. Dayen, dayen. Dayen. Atan wagi yeqqar Nabet, d acciwen ad d-yugar. Kamal, yeɛni, amek, acu t-yewwin leqdic-agi, justement? Acu k-yewwin ar Nekk a Dda Ḥmed, kniɣ, 80, lliɣ selleɣ i ṛṛadyu, nnubat, nnubat Candu iseggasen 80, selleɣ akkagi. Nettaɣ-d ama d les cassettes, ama d les 45 tours, nettaɣ-d njemmeɛ, nettaɣ-d njemmeɛ, nettaɣ-d njemmeɛ, mi d-nufa iman-nneɣ, akka k-d-iniɣ, xedmeɣ, qrib ččureɣ taxxamt s les cassettes d iḍebsiyen-nni, les 33 tours, les 45 tours. Nettu yiwen a Kamal, nettu yiwen, Ṭaleb Ṭaher, ur t-id-nudir ara. Donc, wigi akk i d-ttadren akka, Saɛid Yusef, ixaq ur t-id-nudir ara. Saɛid Butlaba, nuder-it-id. Arezqi Rawes, nuder-it-id a gma. Ɛli, Ɛli, Ɛli Robert. Ad nuɣal diɣen, ad nuɣal a Kamal, ma tebɣiḍ, uqbel ad tkemmleḍ kan akka ccɣel-agi, ad nuɣal ar Yiflisen. Ar Yiflisen n Tegzirt. Anwa i tessneḍ deg Yiflisen n Tegzirt? Bon, Caɛu Ɛebdelqader iban, lǧahla n Tegzirt yettɣenni s taɛrabt, winna, ḍeqqer akkin ar lebḥer. Winna ur ttalas ara deg-s. Deg Yiflisen, nekkini ad k-d-adreɣ yiwen i ḥemmleɣ aṭas, smeḥsiseɣ-as, wagi qqaren-as Rabaḥ Ɛifan. Rabaḥ Ɛifan d yiwen i ixeddmen, yeɛni yefka lǧehd-is i teqbaylit. Yettɣenni ɣef tyemmat, yettɣenni ɣef baba-s, yettɣenni ɣef lwaldin, des chansons ɣef lwaldin. En plus, c'est le seul chanteur i walaɣ ixdem-d un clip nekk d yemma-s d baba-s daxel n uxxam. Tu vois, d yemma-s, baba-s, ixdem-d un clip. Walaɣ-t, walaɣ-t. Wagi qqaren-as Rabaḥ Ɛifan. Yella wi nniḍen lǧiha-agi Iflisen? Normal, a Dda Ḥmed, yella yiwen daɣen icennu, même temps ixeddem la comédie, Rabaḥ Bujɛud. Rabaḥ Bujɛud. Lǧiha n Tegzirt. Zeɛma n Ɛeṭṭuc waqila, n Ɛeṭṭuc. Maǧid Sula, lǧiha n Sidi Ɛic. Maǧid Sula. Ḥamid Aɛiban, win ay yemmuten akken ma tecfiḍ. Ḥamid Aɛiban, oui, oui. Xedmeɣ-d une biographie fell-as. Nekk xedmeɣ-d akk les biographies fell-asen, cfiɣ fell-as. Ḥamid Aɛiban yesɛa yiwet tezlit, d tajmilt i Iɛibanen akk, mi ara tesleḍ, ur ẓriɣ acu ak-d-iniɣ. Ddexel-ik. Neɣ d axeṣṣar. La région-ines, Ḥamid Aɛiban, ur ẓriɣ ara akk ansi. Ḥamid Aɛiban, la région n Sidi Ɛic daɣen, kif kif, n dinna. Ah. Oui, n Sidi Ɛic. N Sidi Ɛic, Ḥasan Ɛebbas. Oui. Ḥsisen, Ḥsisen a Dda Ḥmed, win icnan Ṭṭir Lqefs, Bumhenni. Ah, Ṭṭir Lqefs. Ay ul izegren lebḥer. Exact, Ḥsisen, oui, yella. N Ɛeṭṭuc wagi, n Ɛeṭṭuc, anwa n Ɛeṭṭuc? Ḥsisen-agi. Rabeḥ Bujɛud. Ḥasan Ɛebbasi, Ḥasan Ɛebbasi, Wat Ɛebbas, At Wasif. Oui. Bɣiɣ ad ẓreɣ les chanteurs n Yiflisen, Tigzirt irkelli, parce que, quand même, Tigzirt akk, Tigzirt yella, neɣ yella Rabeḥ Bujɛud-agi, yella Rabeḥ Ɛifan akka i d-tenniḍ, yella, ad d-nini Tigzirt en général, yella Ḥmiduc, yella Muḥ Waɛli Ḥakem-agi, Rabeḥ, Ɛmer Urabeḥ, Ɛeṭṭuc daɣen. Voilà, tagi sɛan Tigzirt, d wigi. Wigi ssneɣ, yeɛni, akka, wid yecnan les années 80. Ɛebdelqader Meksa, nuder-it-id a gma, Ɛacur Bujima, nuder-it-id, Rusif, Zahra. Ḥmid, Sidi Ɛic, oui, deg Faddu, Racid Mesbaḥi. Nuder-it-id, Ḥasan. Nettu Saɛid Friḥa, a Dda Ḥmed. Saɛid Friḥa, ya Brasla. Ah, oui, voilà. Winna teqqen Malika. Ya Brasli d-ireqqen, winna teqqen Malika. Wagi Saɛid Friḥa. Tigzirt daɣen ak qqaren, ila Ɛli Irsan, ila Muḥend U Musa normalement. Ma Muḥend U Musa, n dinna normalement Tigzirt. Ah oui, n Ɛeṭṭuc ak qqaren wigi, aussi. Muḥend U Musa. Non, je parle de la région n Yiflisen, ad ttnadiɣ akkagi, gummaɣ ad d-afeɣ akka beɛḍ, Ɛebdelqader Meksa, Arezqi Buzid, Leqṣer. Saɛid Dibra, Saɛid Dibra, bon, c'est Iflis, d Iflisen, Saɛid Dibra, Ḥsisen-agi, waqila ur ẓriɣ ara. Arezqi Buzid, Arezqi Buzid. Arezqi Buzid n Bgayet, Leqṣer. Yella daɣen Ɛemmuc Muḥend. Ɛemmuc Muḥend, la neḥseb d icennayen n Bgayet, ur d-neḥsib ara Ɛemmuc Muḥend, dɣa lǧiha-nni daɣen, d acennay aqdim. Ɛemmuc Muḥend. Bon, Ḥeddad Fatḥ, a gma nuder-it-id, nuder-d Ḥeddad Fatḥ, ulac-it kan imir. Bwira, Bwira, oui. Ḥeddad Fatḥ. Ila Ɛebdelqader Fatḥi, ur ẓriɣ ma tessneḍ a Dda Ḥmed. Ay afaktur. Ɛebdelqader Fatḥi, win icnan ay afaktur, oui. D acennay aqdim daɣen. Ɛebdelqader Fatḥi. Llan akkagi icennayen yesɛan, neɣ-ak-d rebɛa tezlatin, xemsa, Uzayed, nuder-it-id, meɛna, Uzayed, nuder-it-id. Muḥemmed Ḥilmi, Muḥemmed Ḥilmi, Dda Ḥmed Luṣif, Meqqran Agawa, Bat Ɛeṭṭelli, Larebɛa Tiraten, Karim Tezuyar. Voilà. Donc, Draɛ Lmizan, anwa nesɛa Draɛ Lmizan? Draɛ Lmizan, ak ila Ɛebdennur. Ur tettu ara Mumuḥ, deg Iflisen. Luṣif. Mumuḥ. Luṣif deg Iflisen, waqila aṭas i nettu deg Iflisen. Mumuḥ, Mizagar, Anisa, oui. Wallah, ar nessawal nekk s Belmukan. Ttuɣ-t. Ruḥ tura, aytmaten. Mumuḥ. Tella daɣen Ṣaliḥa Mizagar, tella Ṣaliḥa Mizagar, tella Anisa Mizagar. Oui, Mumuḥ deg Iflisen, la nemsawal. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Voilà, ilaq akka ad tettɛawanem ciṭuḥ. Ad tettɛawanem ciṭuḥ. Ḥusin Aẓar-agi, tansit? Ḥusin Aẓar, Ḥusin Aẓar, normalement Mirabeau, ma cbiɛ Rebbi, ur t-ssneɣ ara exactement lǧiha-nni, Mirabeau. Illa Yasin Babasi. Yasin baba-s. Ẓriɣ ansi-t. Ɛmer Uḥadda, ay yella. Ɛmer Uḥadda, oui. Ɛmer Uḥadda, ad t-yerḥem Ṛebbi. Sɛid Analaf Ḥat Kufi. Aql-aɣ ndipasi ciṭuḥ les limites. Awal-ik n taggara, gma Kamal. Awal-iw n taggara, ncallah. Akkin leɛmer-agi, ur t-id-nudir ara. Leɛmer nna-t-id n Bunuḥ, chemin deffir bu wurfan. Ah, très bien, d ayen. Voilà. Awal-ik n taggara, amɣid nudder-it-id. Amɣid nudder-it-id, nudder-it-id, oui. Muḥemmed Ɛellaw. Aql-i min yewwi wasif, ɣen wawal tama, kkes-d asɣar ur yeṭṭif, mi ruḥeɣ ad afeɣ lehna, ad d-iwet waḍu ad tifif, ur anda ddiɣ yella, ziɣen iberdan yakk kif kif. Amɣid, Ila Brahim Bellali, Brahim Bellali, Buznad Muḥend Ameẓyan, wigi akk nettu-ten a Dda Ḥmed. Buznad Muḥend Ameẓyan, Brahim Bellali, aṭas i yellan, Brahim Bellali, qqaren-ak Arezqi Rawes. Lǧiha-nni, yeɛni, Makuda, neɣ, non, Makuda. Yella Xeddim, Raḥim Xeddim-agi. Xeddim Ḥmed Ḥamiduc, Xeddim. Mi yesɛa Xeddim nniḍen yettɣennin. Il y a un autre Xeddim qui chante. Ur ẓriɣ ma d mmi-s neɣ wala ma ẓriɣ. Ur ẓriɣ a Dda Ḥmed Ḥamiduc n Tegzirt, Rabeḥ Buǧɛud, voilà. Donc, Muḥ Gayt Yusef, Iflisen, bravo, tanemmirt-nwen akk ula d kenwi. Rabeḥ Baǧuǧ. Rabeḥ Buǧɛud, Rabeḥ Buǧɛud, neɣ ak-yecna, en même temps ixeddem la comédie, neɣ ak-t-id-nini fell-as, lǧiha-nni daɣen, normalement Iflisen, normalement. Effectivement, bon, llant teḥdayin nniḍen nettu-tent. Nekk ad d-iniɣ tella yiwet tinna diɣen n Buzgan. Ḥemmleɣ ad s-sleɣ i ṣṣut-is. Mhenna Tigrini, c'est un grand musicien, ttsellimeɣ fell-as. Racid Xeddim, Racid Xeddim, oui, c'est son frère. Oui. Tanemmirt-nwen irkelli. Tanemmirt a Dda Ḥmed, tanemmirt i wid i ɣ-d-itebɛen. Ncallah kan ur tettun ara icennayen i ɣ-d-ineǧren abrid, wid yemmuten, Muḥend Uzeggan, nettu Muḥend Uzeggan a Dda Ḥmed, oui. Tanemmirt-ik a Ɛmiruc Sebti, Muḥend Uzeggan. Mačči d tisin i kem-ttuɣ a yemma ɛziz. Oui, yecna-tt même Naṣer Ziwec. Tessneḍ Muḥend Uzeggan a Dda Ḥmed, Naṣer Ziwec, voilà, nettu daɣen wigi. Ila Ɛmer Ṣerṣur, nettu-t, Rabeḥ Uferḥat, Ɛzuz, Yeḥya At Mendas, Wurdiya n Ṭriz Ḍḍu. Yeqqar wigi Wurdiya, wala Yunes Budawed, Yunes Budawed, Amjad Micli. Wurdiya n Ṭriz, Yunes Budawed. Bon, d ayagi kan, smeḥ-aneɣ akk ugad nettu. Tanemmirt a Kamal, awal-ik n taggara. Tanemmirt a Dda Ḥmed, Ccab Ḥesni Gumbiṭa, Lwehran. Lusif, s'il te plaît. Lusif ur ẓriɣ ara. Mehdi Meẓɣran. Tanemmirt a Dda Ḥmed, akka ay ak-iniɣ afud igerrzen di lecɣal i txeddmeḍ. Ad iniɣ tanemmirt i wigi ɣ-d-itebɛen akkagi, yella wayen tettusmektan-aɣ-d. U ila Muḥend Aɛẓaẓgi, oui, Muḥend Aɛẓaẓgi, tanemmirt-ik a Nurdin Buzid. Oui, oui, Muḥend Aɛẓaẓgi, Muḥend Aɛẓaẓgi, ila d adrabki n Sliman Ɛazem, acu aṭas ay aṭas, aṭas, aṭas. Oui. Ibrahim Blali Genzat, exact. Tanemmirt-ik a Nurdin Buzid. Oui. Farid Bulila. Lusif, la Lusif. Buɛlam Buqasem, yebɣa ad d-yini Mulud Muḥend, balak, Buɛlam Buqasem, Ǧan Ben Ɛemran. Xeddim diɣ tneffis Dda Ḥmiduc yettɣenni. Aṭas, aṭas quand même i yellan ifennanen. Racid Mesbaḥi, Ccix Nurdin, nettu-t, Rabeḥ Buǧu, tanemmirt a Kamal, tanemmirt-ik a gma. Farid Bulila, Lusif, Racid Mesbaḥi, Ḥasan Aḥras n Ɛedni. Riki, Riki, yella uqcic-agi n Riki, ilaq ad t-id-nader wigi. Ah, Farid Imula. Ad slim ɣef Farid, yella, yella Farid Imula, oui. Takfarinas, Asma, Ɛellawa. Nuder Takfarinas, anwa? Ah, oui, nuder-iten-id, oui, Lwali akked Qasi, oui. Nuder-iten-id, Farid Bulila, ur ssineɣ ara, non. Menhuǧ Murad, Lmayu. Menhuǧ Murad, yernu nekk n Tubiret ur t-ssineɣ ara, Ǧerǧura Sik. Ayt Rzin-agi daɣen, takit, Ɛebbas Ayt Rzin, tanemmirt a Takfarinas, isem-is Drilang. Ɛebbas Ayt Rzin, oui. Ṣaḥit. Si Muḥ nna-t-id, Si Muḥ nuder-it-id ayt. Xalwi Lwennas nna-t-id. Maɛuci. Maɛuci. Maɛuci, Ɛli Ammi. Ha, oui. Voilà, nuder-it-id. Buɛlam Buqasem. Ah, voilà. Buɛlam Buqasem, Buɛlam Buqasem, Bumerdas, oui, Ben Ɛemran. Mass Berɛat, nuder-it-id, ulac akken agi. Ɛebbas Ayt Rzin, dɣa nettsellim fell-as. Ah, oui, nettsellim akk ɣef les chanteurs akk ur nessin ara, ur d-nudir ara. Ad ɣ-semḥen kan. Ɛli Ferḥat inudder-it-id. Kamal Mesɛudi. Kamal Mesɛudi, ur nettader ara. Berka Lḥakim. Berka Lḥakim, ma tili smektaɣ-d s yiwen daɣen. Ɛeṣma, Rabaḥ, Ɛellawa. Oui, d ṣṣeḥ, aṭas ur d-nudir ara. Arezqi Gerrumi. Ad nettu Arezqi Gerrumi. Arezqi Gerrumi, oui, oui, ah oui. Dada Nẓawec, voilà. Oui. Ɛmer Meṣṭafa yella, Bugasi. Kamal a gma. Qeɛdeɣ, qeɛdeɣ la cam. Il se peut qu'on se connaît en plaisir. Aql-aɣ a Nurdin Buzid, tanemmirt-ik. Mazhar nudder-it-id, Karim Yeddu, Friḥa, ur d-nudir ara, Saɛdawi Ṣaleḥ nudder-it-id, Farid Bulila, Lɛelqa xaṭi, Farid Bulila, Kamal Igman nudder-it-id, Yasmina nudder-it-id, nudder-iten-id akk presque, Karim Xelfawi nehḍer fell-as. Tanemmirt a Kamal, ad d-ḥlu fell-ak. Akka, Dda Ḥmed, tanemmirt-ik. Wen-d-iniɣ tanemmirt i wid i ɣ-d-itebɛen daɣen, wen-d-iniɣ iḍ ameggaz, tikkelt nniḍen, ncallah. Ḥamid Almas. Tanemmirt a Kamal. Ṣaḥit. Tanemmirt. Tanemmirt. Voilà, ihi aql-aɣ newwi-d vraiment yiwet tedwilt, ack-itt, d ayen ara yeqqimen akkagi i lebda, i kunwi akk i Leqbayel, mačči nekkini, bien sûr. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.